Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin mi dan ayah kaum muslimin yang dirahmati Allah. Banmandum jeuneh pujoe geutanyoe serahkan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana dalam kehidupan geutanyoe ka tapakek fasilitas, yang fasilitas tersebut merupakan datangnya daripada Allah berupa nikmat dan rahmat-Nya. Tasadari lé geutanyoe bahwa seulama udeb, bandum fasilitas nyang geutanyoe pakek nyoe hana pernah Allah neupeugét perhitungan atau Allah neulakée bayeue, hanya saja berkewajiban oleh geutanyoe hamba untuk sabe-sabe bersyukur terhadap apa yang telah diberikan Allah. Cara yang cukup mudah ialah dengan sering mengucapkan syukur alhamdulillah. Yang kedua, tingkatkan kualitas atau nilai ibadah, baik itu perintah wajib atau sunnah di dalamnya. Yang ketiga, tempatkan apa yang diberikan Allah hanya pada jalan Allah. Inilah ciri seorang hamba, tahu dan mau bersyukur kepada nikmat yang diberikan Allah kepada geutanyoe. Seulaweuet saleuem geutanyoe hidangkan dalam leumung Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana ka lheueh neupeuseulamat, neupeuteungoh umat manusia daripada leumbah keuhinaan, leumbah keumusyrikan. Lahé beuliau di teungoh umat manusia, neuangkat peuradaban manusia, akhlak peunoh deungon akhlakul karimah keupada meunyeumbah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah aneuëk yatim nyang lahé neuh daripada dua boh cabeueng mulia, lahé nyang termulia, sosok Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe-sabe geutanyoe meulakée bak Allah, kiranya nikmat dan sejahteranya kepada beliau, keluarganya, dan juga para sahabatnya, dan juga kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama yang muktabar. Juga hana tuwoe lé geutanyoe, khususnya bangsa Aceh yang mulia, kita haturkan doa kepada ulama akhiruz zaman, yaitu ulama-ulama nyang mantong na sajan geutanyoe uroe nyoe ban sigom Aceh. Mudah-mudahan para alim ulama neubri kesehatan, kekuatan, panjang umur dan keberkahan di dalamnya, supaya mangat ék neubimbing geutanyoe masyarakat Aceh pada umumnya, khususnya geutanyoe yang berada di Sanggeue. Nyoe Sanggeue pu gampông, pu camatan? Oh, mukim, mukim. Ya, meutuwah that. Sanggeue, sanggeue, sanggeue. Ulôn teuingat sanggeue nyoe jameun na ikheun-kheun bak lagu India jameun. Lheueh nyoe hom. Nyoe sanggeue, sanggeue, man peue arti benteng malum cit. Boka takzim keikraman yang mulia kepada abi geutanyoe yang mulia, abu rohani geutanyoe, pimpinan balai pengajian, pimpinan dayah, selaku ulama di wilayah geutanyoe, di mana juga beliau merupakan rekan akrab daripada almarhum abi ulôn tuan, seperjuangan di dayah Tanoh Mirah jameun, alhamdulillah. Geutanyoe meulakée bak Allah, kiranya abi beuneubri kesehatan oleh Allah. Ya, mudah-mudahan beuék neuarahkan umat, khususnya gampông geutanyoe, beuteurarah kepada bideueng keagamaan. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim keikraman yaitu kepada gurée geutanyoe juga selaku yang menjabat Teungku Imum Gampông. Ya, mudah-mudahan juga diberikan kekuatan dan ketabahan, juga kesabaran kepada beliau. Selanjutnya, takzim kepada pemimpin ataupun kepala pemerintahan tingkat gampông geutanyoe, yaitu Bapak Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, tokoh adat, juga tokoh agama bandum, istimewa kepada mi dan ayah pengunjung dakwah yang berbahagia. Hana tuwoe lé geutanyoe taaturkan takzim kepada aduen, aduen geutanyoe yang menjabat sebagai ketua pemuda. Karena nyoe bandum adalah dengan kegigihan beliau mempersatukan para pemuda untuk peugét saboh syiar dalam agama geutanyoe, yaitu memperingati Maulid Nabi. Nyoe jroh that-that. Maka tameulakée bak Allah, kiranya para pemuda geutanyoe, ya khususnya gampông geutanyoe, nyoe beubersatu. Bék na lé paké-paké tanyoe. Ha? Bék na lé paké, nyoe ka 2020. Ha, sabe-sabe lam dakwah lôn peugah, geutanyoe Aceh bék lé paké ngon filem gob. Sabe, sabe nyan lôn peugah. Bahkan lôn tuan sepanjang perjalanan dakwah, nyoe paleng jai yaitu di daerah Kabupaten Pidie, jai that-that. Di mana dakwah teutap lôn peugah ureuëng Aceh bék lé paké. Saboh saran, kon saran sumbarangan saran atau peutuah lewat daripada Abu Teungku Muhammad Amin bin Mahmud Syah atau yang sering dikenal lé masyarakat Aceh, Abu Tumin. Neusampaikan melalui lisan lôn tuan kepada masyarakat Aceh, leubeh-leubeh para pemuda. Ha, nyoe neuyue peugah, di mana pun berdakwah neuyue sampaikan oleh Abu geutanyoe yang mulia, Abu Rohani di Blang Bladeh, yang bahwa geutanyoe ureuëng Aceh bék contoh lagée peradaban gob. Kiban phom nunggu? Bak gob ideh meunyoe na masalah, apakah itu tingkat gampông, kecamatan, kabupaten, atau tingkat daerah, ya. Bak gob, bak gob. Beudôh pakat keulompok demo. Demo. Ya, ban. Jadi kheun Abu, peugah bak masyarakat Aceh bahwa untuk demo-mendemo itu bukan adat atau budaya kita orang Aceh. Nyan ka jeuet keubah. Oh, ketika ada permasalahan itu masih bisa ditempuh lewat jalur mufakat, musyawarah, atau le that jalan-jalan lain tatempuh untuk bisa keluar dari satu permasalahan. Intinya demikian. Kan watée takutip poin penyampaian pesan Abu ini adalah geutanyoe bansa Aceh bék lé paké. Nyoe neupeugah. Lagée contoh baroesa nyoe, tanyoe ka to the point. To the point peukara mupaké ateueh filem gob. Nyoe ka jeuet, ka jeuet piôh. Baroesa ka lheueh filem keuneulheueh tanyoe, yaitu piléh Prabowo, piléh Jokowi. Ha? Ladôm dong rot Prabowo, ladôm dong rot Jokowi. Ikheun lé awak dong rot Jokowi. Nyan awak blah nan, awak blah deh mandum nyan. Nyan bék lewat-lewat jalan nyoe, nyoe tanyoe tambak. Nyan tapi keudroe-droe teuh. Anteuk laén tuan ngon meulintée. Kheun lé tuan bak aneuëk geuh, ka kapeugah bak lakoe keuh bék kabi woe pajoh bu lé keunoe. Pakon? Hana ipiléh, gét-gét piléh. Kan bangai. Gob maén filem tanyoe mupaké, maka ilôn hai lôn teumike bansa geutanyoe. Aléh pu lau lé-lé, lé pu. Gob maén filem, boh ka jeuet cit, ka jeuet cit, ka jeuet cit meunan. Baroesa kan ka lheueh tameugrôp-grôp siat, habéh pageue tagrôp. Bak peutheun piléhan tanyoe enggak, nyoe uroe nyoe kan ka jeulaih Presiden Indonesia toh. Nyang piléh-piléh Jokowi, cit lakée breuh ureuëng nyang that saboh that, bi. Pakon han ibi? Karena kon cahrama nyan, nyang inan beutingap yôh. Ha? Bèk tagrôp-grôp cèn ngon syahra teuputôh hana lé syedara. Kon gob main filem, meunan juga masalah dewan. Toh, ikeudeh, ka igrôp, igrôp, tanyoe teutap beusatu ureueng Aceh. Takalon nyoe sang han cocok, beusatu, nyoe tapayah tasingkirkan. Cari alternatif yang baik, keluar dari satu permasalahan nyang atra nyoe tanyoe bèk lé tameulok. Inti jih lagèe nyan. Nyoe ho trép-trép aju-aju, carông aju-aju geutanyoe bak taatur strategi untuk peugöt permusuhan atau perpecahan. Nyoe geuyue hindarkan oleh Yang Mulia Abu Tu di Blang Bladeh. Mudah-mudahan geutanyoe Aceh mantong dalam koridor bimbingan para alim ulama. Apapun kinerja yang kita lakukan, dengarkan alim ulama. Apa yang dikatakan alim ulama, itulah petuah yang baik. Ketika dijalankan, mudah-mudahan banyak rahmat di dalamnya. Nyoe payah taduek tareunungkan atra nyoe, meunyoe peureulèe geutanyoe meuteumé rahmat lam gampông. Meunyoe han ka keu lagèe haba bunoe tapeugah. Nyang bèk na lé, nyoe ka 2020, meunyoe mantong lom na atra lagèe nyoe, berarti tanyoe mantong peusapat bangai awai, tapeutamong bak thôn barô. Ya, di bangai-bangai awai nyan ka jeuet cok jok bak keu manok nyoe keudeh, manok enteuk geusie meuleu ukeue ka hana lé. Jadi gadôh manok, gadôh bangai. Bèk peutimang lé tanyoe, ka sép, ka sép. Bansa lôn keu carông-carông, bansa lôn ureueng mulia. Dan dimuliakan kon lam nanggroe, tapi nanggroe luwa juga ibeuet tabek keu geutanyoe bansa Aceh. Nyan beutateupeue. Bèk geutanyoe gadôh jati diri, sehingga kita tidak tahu sebenarnya kita ini siapa. Hana tateupeue. Ha, padahai nyang boh yum hayeue geutanyoe dihormat, gob ideh i luwa. Tapi tanyoe droe teuh sendiri hana tateupeue droe teuh carông. Hai dak ubahnya lagèe agèe keubeue. Keubeue meunyoe iteupeue droe iteuga, hai tem tayue meu-u beuneupatéh lôn. Hai teupeue. Karena hai teupeue droe iteuga jih nyang na iteupeue eumpeuen, eumpeuen, eumpeuen. Tacok tanyoe tapeueumpeuen, ka sép teuga tayue ba meu-u. Nyang hana iteupeue droe iteuga, dak jeuet tanyoe Aceh bèk meunan lah. Tanyoe tateupeue droe teuh ureueng teuga, ureueng carông, dumpeue carông tanyoe. Amban, trok bak bagian mupaki Mboi Sa. Tanyoe bagian muprang mantong tadong Mboi Sa, nyang geutanyoe bansa Aceh. Ha, mudah-mudahan ini merupakan nasihat yang penuh atau sarat akan makna yang dilontarkan oleh Abu di Blang Bladeh melalui lisan ulôn tuan bak malam nyoe. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, pajan maulid inoe? Keujeuet neueu tulông tahe that, sabab hana putéh teungku. Ha, tapeutupat nyan, nyan tiep malam ureueng tanyong, "Bunoe ku putéh keu geuhôi, nyoe keujeuet hana putéh?" Jeuet cit lôn tanyong bak mi lôn nyang duek nyoe mi. Boh bak neukalon lé droeneuh na putéh teungku? Hana. Kok sadis. Keujam that droeneuh. Tapi meunoe, meuseu teukeudi neupeugah tanyoe kan hana putéh, hana peue-peue, berarti droeneuh mata ka meusaruek piek. Ya, nyan tengok atau lam lueng nyan jeuniak rhah jong na punga gleh nyan. Neu lôn tanyong bak linto, boh. Kiban inan, na putéh teungku? Waroe ureueng jaweueb, saban. Hana dukungan namanya. Nyan jeuet ta-ék-ék keu gubernur meuramah teuh, hana ureueng piléh. Buka mi meutuwah. Maulid bunoe, pajan maulid? Nyan bak peukara maulid, mungkin lôn rasa ka jelas dan banyak siaran-siaran live atau rekaman-rekaman di mana dalam penyampaian dakwah juga sering saya sampaikan, meunyoe mantong na ureueng nyang berpaham anti maulid atau membid'ahkan maulid, nyan ka jeuet geusé ju, maksud jih bèk lé Aceh lah. Han cocok, oh. Ajeuk jak lam krueng ju, karena lam perintah maulid itu wajib. Wajib perintah maulid. Karena dalam Al-Quran, surat Yunus ayat 58, nanti neucek keudroe neuh bak Al-Quran. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Dalam perkara maulid juga Allah na neupeugöt saboh peristiwa, yaitu bak akhé thôn 2016. Bèk na salah lôn. Yaitu di Libanon. Nyoe lôn peugah nyan lé beuôk mi, supaya geutanyoe mangat seumangat teuh ketika tapeugöt perayaan maulid. Dan mudah-mudahan kisah nyoe bisa, apa kheun, tertanam, ha, dalam dada geutanyoe dan terus mengingat bahwa demikianlah bagi geutanyoe-geutanyoe nyang galak peugöt perayaan maulid. Soe peuleueh beudé, soe peuleueh beudé. Oh, na rencana mayang? Di Libanon. Nyoe tupat Libanon mi, lôn peugah beutajam-tajam bacut. Tanyoe ka teulat nyoe. Nyoe teulat ék nyoe. Seubeuna jih lôn kon meukreuet-kreuet igoe lôn meunyoe ka lewat poh 10. Keujeuet meunan, beuklam hana lôn peugah teumpat. Di Pidie cit beuklam lôn dakwah. Ipeuék lôn ka 10.30. Watèe lôn baca doa poh 1, pèk-pèk panitia, "Han béh-béh goe, han béh-béh goe." Peue ék bak awai nyoe peureulèe bagah abéh. Itanyoe pih kan ka galak raya, inoe ka kuweuet kieng-kieng teuh. Até teuneuk koh aja ikheun lé awak laén bagah that abéh. Serba salah nyoe. Nyoe malam nyoe hana keuneuk treun-treun inoe po lé, woe kiban. Peue hanjeuet teuma droeneuh inan nyang ôk-ôk ka lôn inoe. Abéh cat. Jadi, mi meutuwah ayah berbahagia, di Libanon nyoe lôn peugah tajam-tajam bacut, karena kôb jai peue teuneuk peugah nyoe. Alèh ingat lôn mandum hom. Di Libanon pernah ipeugèt perayaan Maulid. Perayaan Maulid ipeugèt bak saboh masjid terbesar di Libanon. Watèe ipeugèt Maulid, di dalamnya mereka berzanji lagèe geutanyoe kan, dikir Maulid. Tapi kompak dan serentak bak gob Maulid, umpamanya, uroe Hamèh Maulid. Nyan berarti uroe Rabu, uroe Selasa, uroe Senin. Uroe Senin gob ka mulai dikir. Uroe malam, uroe malam peugèt dikir ju. Paih bak malam Senin nyan malam puncak, oh, malam Hamèh, malam puncak. Ya, meunan bak gob, bak gob. Bak geutanyoe sipat pat lôn kalon na. Sampai dakwah-dakwah na dua malam. Ya, di Aceh kan. Ipeugètlah perayaan Maulid awaknyan di sampéng masjid dikeupông lé teuntara Libanon ngon budé leungkap. Leungkap ngon budé watèe mandum. Imeuseulaweuet dalam, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad." Qala ya Rabbi su'ali ummatin ba'di Muhammad. Leungoe masjid, leungoe, leungoe. Igob ipeunyum seulaweuet nyan mi. Maka watèe na ureueng beuseulawat, neupet mata, neupeunyum. Bayangkan bagaimana perjuangan Rasulullah. Itu akan membawa kelezatan lewat batin geutanyoe dan meneteskan air mata. Nyan ban geutanyoe taresapi. Ha, watèe tameuseulaweuet keu Nabi, ka meukat takheun-kheun laju ka. Nyan ban bak gob di Libanon. Sehingga teuka kelezatan kepada tentara militer bunoe. Militer Libanon nyang dikeupông masjid bunoe kan, nyang mat budé. Teuka lezat. Oh, watèe trok bak lezat that-that, hana ithèe. Hana ithèe roh ideugon gamèt. Gamèt budé nyan roh ideugon. Muteuk ipeuleueh teuh budé. Jineuk na ipo. Watèe sabab, watèe nyan. Yuan kôb jai. Nyan ikalon teuk di sampéng masjid, di sampéng masjid. Ini ring. Ya, ini ring masjid. Nyoe di sampéng masjid na rumoh Nasrani saboh. Rumoh Nasrani atau rumoh Yahudi, di dalam mak sidroe, aneuk sidroe. Ya, aneuk budé nyang ipo watèe bunoe, aneuk budé. Teukeudi Allah. Ya, aneuk buet Allah, beuh, neupeusé sineuk aneuk budé. Keudeh neu-eu, bèk enteuk neupeugah ôk. Deuh neu-eu. Han deuh. Berarti ka beutôi lam sarok piek nyan. Geupeusé lé Allah nyang paleng raya lam kawan. Idong paih ateueh tampông rumoh Yahudi bunoe. Ijisa keu aneuk budé. Bunoe kon tincu watèe geubalek lé Allah bunoe. Rhot ateueh tampông Yahudi bunoe. Thab. Nyan thab nyan phom jih bunoe, oh, busot seng. Ha, kan? Alèh na thab sigoe teuk. Thab, busot loteng. Alèh na busot sigoe teuk. Thab, rhot ateueh ulèe aneuk Nasrani beukah dua. Ini kisah nyata, bukan ata karangan pendakwah kon. Bèk na salah lôn tuan, akhé 2016 kisah nyoe di Libanon. Memang geuneuk peunyata lé Allah, karena jai that ka ureueng peubid'ah mulod. Seolah-olah hana makna, hana manfaat tapeugah maulid, maka geupeugah cerita nyoe lé Allah Taala. Kejadian tersebut di Libanon. Ha? Rhot ateueh ulèe aneuk Nasrani beukah dua. Darah imano darah neumayak meutuwah nyan. Dak leubeh kureueng glah-glah lhèe SD lah. Ha, glah-glah lhèe SD. Utak meuruwah u luwa meunoe. Meugantueng utak. Nyoe dalam soh deuh ta-eu, bruek ulèe nyan. Ka kosong. Ha, teukeujot mak. Watèe kalon lé mak. Ya Allah, keujeuet meunoe. Tapi kon Allah nyoe, ya Allah, lôn eu. Bèk enteuk droeneuh bunoe, bunoe Nasrani, tapi ya Allah, lôn eu, sabab tanyoe ureueng Islam, peue nyang ta-eu nyang jih, ya Allah, subhanallah, ka meunan. Tapi gobnyan dek geukalon teukeujot geuh. Beungèh geuh keu ureueng peugöt mulod. Nyan, keunan nyang peureulèe peugah keunan. Beungèh geuh keu ureueng Islam nyang peugöt mulod. Geumat bak jaroe aneuk geuh watèe geuneuk ba rubah. Karena memang ka hana bèe-bèe maté lah nyoe bahasa geutanyoe kan. Tapi jantong mantong udép. Jantong mantong geuduek. Ha, neutingku lé mak, neupeuplueng paih ikeue masjid Libanon nyang teungoh meurayak that, gob teungoh seumarak that di meudike. Geuseutôb teuh ureueng dike. Ha? Hai piôh ilèe, piôh ilèe ho teuh. Piôh. Nyan awak kah ureueng Islam ka peugah rahmat rayeuk that lahé Muhammad. Kapeugét perayaan uroe lahé Muhammad karena merupakan rahmat bagi sekalian alam. Ini coba kalian lihat, anakku. Cit ka eu aneuk lôn siat, peue rahmat, peue bala. Am sidroe tantoe pakoe, hai biasa ureueng inong pép-pép nyan, soe peureumeun, am nang geudeh nang ka. Rupanya na panitia maulid lhèe droe dalam masjid, ikalon awaknyan hai. Peue lé ureueng inong nyang pép-pép. Taeu ya. Teuk watèe geujak, rupanya na aneuk miet saboh lam lumueng gobnyan, ulèe ka beukah dua, ka beukah meunoe ka teuplah, utak u luwa, darah hana lé, ka abéh manoe darah. Tanyong lé aneuk muda bunoe, "Ibu, pakon nyoe?" "Bèk lé katanyong. Cit tok gara-gara awak kah peugét perayaan uroe lahé Muhammad, nyoe meuteumé kon rahmat nyan, nyoe, nyoe, nyoe." "Oh, meunoe Bu, meuseujid bèk pép-pép that inoe kan, meunyoe peureulèe tapeuubat, neuba aju keudeh." "Ka ba lé awak kah lah tanggong jaweueb." Icok lé awak nyoe, iba lah bak puskesmas nyoe surah geutanyoe. Ka nyang toe-toe kan puskesmas kan? Ipeuplueng lé aneuk muda nyoe bunoe. Paih troh bak pintoe puskesmas, hinan na saboh meja laporan, na perawat dua droe. Ya kan? Iba teuk keunan. Oh, watèe trok keunan, ikheun lé perawat nyan, "Bapak, ada bawa BPJS, Bapak?" Hai, dia pikir, ya. Hinoe lé na bak geutanyoe ho. Geutanyoe gasien, geutanyoe gasien. Tajak meuubat lah. Apakah puskesmas atau rumoh sakét, ya, terserah. Tapi kan le that ka tadeungoe meunan, watèe trok keunan, itanyoe dikeuneuk maté, ikheun lé awak nyoe. "Oh, na neuba BPJS, Pak? Na JKA na neuba? Fotokopi KTP na?" Ka maté ureueng. Nyang keuneuk peugah, droe-droe nyang bertugas di rumah sakit, ya, baik kalian itu perawat atau bidan, ya, bèk kajak peugét ma keunan keu rumoh sakit yah kah awak kah. Meunyoe kira-kira memang hana seunang ka keureuja, bèk hinan ka tangak, kajak bantu ma keu meudalam blang ka jeuet. Hebat meuteumé bak sôk bajèe putéh, hinan gadôh cupet ma, gadôh balah Facebook nyan. Watèe trok ureueng gasien sigoe-goe, nya, ka tulông nya. Kadang-kadang ureueng mupa, gaki ka putôh ka geuba keudroe keu siblah. Ha, trok keunan, "Bu, tulông, Bu." "Pakon, Pak?" "Bu, peue pakon nyang gaki siblah hana lé? Peue tanyong pakon, mangkon bangai." Gadôh jeumpet-jeumpet nyang keudroe. Meunyoe droe ku kan, sigoe ngon meja, ngon HP, sigoe ngon ureueng kutrom. Nah, itu pun. Karena jai that ka laporan nyan, jai that. Ya, jadi hana cerita nya peugah-peugah pencemaran nama baik. Nan cit ka brôk, ho rot na baik lom. Ya, nyan tolong disikapi, ya. Karena awaknyan teuiduek hinan, bèk meuteugah-teugah karena honor, karena bakti. Hana ya yue bakti bak kah hinan, kah pungo droe keu kajak kuliah jameun. Meunyoe kira-kira hana gaji, kau yak duek inan kawom dah. Meuteugah-teugah, mandum na ibayeue nyan lé pemerintah. Jadi meunyoe hana neutu'oh cara pelayanan kesehatan, i Malaya, i Malaya, na taneujak jak Malaya, daleh pih gadôh bak tapeugah-peugah keudroe teuh. I Malaysia, na taneujak lé. Bèk hék that tapeugah nyoe, na taneujak Malaysia. Hana. Berarti saban lah ngon lôn, lôn kudeungoe gob peugah tadi. I Malaya teutrok tanyoe, tanyoe ngon jué mayan. Apa keluhan, Pak? Hana ulèe sang meuet ngon. Eh, bak pintoe blah deh. Meunyoe gaki ceumeukam, keudeh blah deh. Iya ideh Malaya. Karena apa kon? Meunyoe hana doktor ulèe, gaki ceumeukam, troh ureueng, ilôn gaki ceumeukam. Tapi hana doktor nyoe. Kan doktor-doktor laén hana, dum, tapi nyang untuk ceumeukam hana. Nyan bak gob. Kan hana doktor ceumeukam, doktor igoe hana. Tajak tangat hanjeuet meunan. Nyan eu bak gob di Malaysia, baik di Penang atau di KL, itu sama saja. Nyan profesional that doktor-doktor ideh. Ilôn bukan, maksud jih bukan bermaksud untuk menghina doktor, bukan. Ya, mau jih kasihlah pelayanan yang maksimal, lebih-lebih kepada geutanyoe masyarakat-masyarakat yang menengah atau memang di bawah that, yang memang ka gasien lah nyoe surah geutanyoe bak Aceh. Ya, nyoe jok pelayanan ke mereka. Karena mandum péng nyan na disalurkan. Walau BPJS tan jeulaih uroe nyoe. Ya, sabé-sabé na rugoe BPJS, rugoe BPJS. Ha, ujok nyan ubat-ubat generik, generik nyang tajak mubat-mubat nyan. Nyan bèk neupike meuhai that. Meusti tabloe 5 juta kan, dua boh tronton di ruah. Nyan meusti 5 juta lôn peugah. Kok murah ubat-ubat nyan mandum kan? Mau jih meunoe. Bèk disetarakan ngon gaji. Nyang gaji kepala jih 2,3 miliar enteuk. 1,4 miliar. Gaji kepala. Tanyoe lagèe-lagèe nyan ju pengobatan. Maksud jih beunalah pelayanan kan Aceh kan. Ya, dari pusat pun ataupun pemerintah Jakarta pun berlebih fokus untuk orang Aceh. Karena modal berdirinya Indonesia itu dari orang Aceh. Jadi apapun hal ihwal keadaan rakyat Aceh itu maunya diperhatikan nomor satu. Lumboi sa ikalon Aceh. Kuatra kekurangan uroe nyoe, ci jok. Nyang meunan maksud lôn nyang keuneuk peugah. Keu jeuet neupeugah nyan teuma lôn teungku, lôn teupeue teungoh live. Ya, jadi hana soe keuneuk kot-kot video lôn, karena jai dak kai koh-koh lewat nyoe, teuh kai peugah timphan keudum. Tapi malam nyoe langsong bai deungoe keudroe lé bansa lôn nyang na di luwa nanggroe juga demikian. Droe-droeneuh abang-abang lôn, meunyoe na kemudahan-kemudahan rezeki, ka mudah droeneuh idéh di Malaysia, di Singapura, Thailand, Belanda atau di mana saja, kumpulkan dana. Geutanyoe bansa Aceh, peusapat péng beujai, kirém keu dayah-dayah inoe di Aceh. Karena leubeh-leubeh lom uroe nyoe, cok sumbangan pih kai peugét masalah uroe nyoe. Aneuk miet mita sumbangan bak jalan pun jadi masalah. Itu di Bireuen nyang lagi viral. Maka ilôn sakét ulée keu watée ukalon. Peue hana utak i watée icok keubijakan nyang lagée nyan rupa ilée. Ka hanjeuet cok sumbangan aneuk miet dayah. Kalau anda mau jadi pahlawan, nyoe peusan. Peusan ku putéh, meunyoe hana seunang, tuléh nomor HP na bak panitia. Ha? Meunyoe hanjeuet lagée Abu, Abu geutanyoe. Bing hareuem. Nyan meunyoe deuh neueu bing lé Abu, neubloe. Neubloe ju bing, neupeuleueh ju. Lôn pernah lôn ikot lagée Abu sigoe kan. Deuh lôn kalon ureueng jak ba bing saboh raga, bing bangka. Ha kan lam kitab hareuem. Di deuh lôn kalon, mau jih lôn lagée-lagée Abu lah, lôn nak peugah kan. "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Ayah peue neuba?" "Lôn ba bing, Teungku, lôn neupeubloe 11.30 malam." "Ayah, nyan bing bangka hareuem, Ayah?" "Hareuem, Teungku." "Hareuem. Peuleueh keudeh, Ayah." "Ya peuleueh, Teungku." "Peuleueh. Teumpat lueng." Sigohlom lôn peuleueh, Teungku, lôn peugah ilée bak droeneuh, Teungku. Reuncana, Teungku, meunyoe lagot bing nyoe malam nyoe, lôn bloe breueh ka dua uroe hana breueh aneuk miet rumoh. Nyan peue haba, Ayah? Kira-kira lé tayue peuleueh bing nyan, na ngon tabayeue, péng pih tai tanyoe. Nyang keuneuk peugah, meunyoe bak geutanyoe nyoe bing, Ayah, peuleueh keudeh, lheueh geupeuleueh bayeue bing gob. Demikian juga masalah aneuk miet minta sumbangan bak jalan untuk dayah. Andai kata kita mau jadi seorang pahlawan, ban jeuet aneuk miet beuet tugas jak beuet, kon jak mita péng bak jalan untuk jak peugét dayah. Kheun lé aneuk miet nyan, na madeh aneuk miet nyan lôn ju. Teungku, nyoe uroe nyoe phon han lé lôn mita sumbangan untuk dayah ka. Dayah kamoe membutuhkan dana untuk perluasan tanah, untuk peugét bilék, untuk peugét pulen, jai that peureulée péng. Bacut kureueng 2,3 miliar. Dah baron. Aturan meunan, ma aneuk miet, roh aneuk miet that, dalam deh beukeunong ngon lôn sigoe. Nyan lôn neuk tanyong. Karena meunyoe tanyong, bék sok-sok cari perhatian lah. Pengen viral bukan demikian. Meunyoe peureulée keuneuk viral, droeneuh lôn bicara si malam nyoe. Peureulée keuneuk viral lôn Teungku bubagaih terkenal. Nyak tong iek ju seumeujid, paléng keumong ulée sagai lapan pat. Nyan viral laju singoh. Bék mita-mita kirée. Oh, lôn kuat tam nyoe. Na ureueng mita seudeukah pun lagée nyan. Tok yue mita seudeukah droeneuh peue hana aneuk neuh, na aneuk droen peue hana ipakot. Nyan pane urusan tanyoe. Meunyoe teukeudi di ibu nyan atau ureueng tuha geukheun, "Nyak, meunyoe hana lôn jak siuroe lôn geumadée meunoe nyak, lôn teumé theun deuk, tabi péng bak gata untuk lôn pajoh bu sigoe minggu, han lôn jak lé seudeukah." Aturan kan demikian, logikanya demikian. Jadi bék sok-sok peuhayeue droe, akan tetapi untuk memberikan bantuan hana ureueng. Gadoh tapeugah nyoe hanjeuet, jéh hanjeuet, jéh hanjeuet. Péng hai teubiet tanyoe. Nyoe bukan jalan atau bukan cara untuk mengeluarkan masalah, tapi kita makin membuat masalah. Yang ada ini salah satu bentuk pencemaran ateueh nama dayah. Seolah-olah dayah nyoe Teungku biar minta-minta sumbangan keudroe. Aturannya untuk tacok satu kebijakan, kon aneuk miet nyan nyang tatam, tajak kheun, tajak video, tajak seumalée. Kon meunan cara meunyoe geutanyoe na utak. Kiban cit. Nyak, dayah teuh gata. Kita kan nggak senang ya, umpamanya punya ada sisi positifnya juga. Oh nyoe aneuk miet hana lé watée jak beuet gadoh jak minta sumbangan, nyoe pusi jak beuet geujak jok lé mai, jak minta-minta sumbangan. Kon jih nyang tadheuet, kon tajak peugét viral ngon tadheuet aneuk miet, tajak peuceumar nan dayah, kon cara meunan. Maka meunyoe hana muphom cara, telepon ku putéh kôb jai cara. Nyoe leubeh bak Abu Nawas akai nyoe. Jeuet lôn meuteupeue. Nijak baneue nyoe, oh, nan dayah umpamanya ya, Darul Ulum. Kenapa saya berani mengatakan Darul Ulum? Karena saya alumni Darul Ulum. Nah, tetapi sepanjang perjalanan Darul Ulum, gohlom pernah neujok keurtah bak santri jak mita sumbangan. Di mana pun anda dapat, umpamanya meurumpok, watée neueu Darul Ulum, Tanoh Mirah, Kecamatan Peusangan Bireuen, tangkap. Hana pernah dayah kamoe jak minta sumbangan. Walaupun dayah karap reubah, karap patah. Ya, keuneubah Abu Tanoh Mirah jameun ya. Nyang peureulée keuneuk peugah peue, umpamanya, ban taeu bak surat nyoe, Darul Ulum Tanoh Mirah. Kon aneuk miet nyoe nyang tadheuet. Beudôh jak bak pimpinan keudeh. Kon na pimpinan. Tapeugah nyoe Teungku lôn han setuju. Aneuk miet jak jok keunoe jak beuet. Keupeue jak jok keudeh bak dayah? Kan bok jeuet. Tok nyoe adalah paké sabe keudroe. Nyoe ata nyoe nyang bèk na lé nyang keuneuk peugah nyan. Boh ka mi meutuah ata dari idéh tadho-dho ka Ishak nyoe. Ya keu bak puskesmas bunoe balak lom, balek lom idéh nyoe na. Ka geukheun lé perawat nyan, "Pak, di sini nggak ada alat, Pak. Kalau mau periksa ini lebih lengkap, Pak, ke rumah sakit pusat." Hana jiôh dari hinan dak tajang ngon tapak, hana jiôh lé rumoh sakét raya kan. Cok aneuk miet nyoe balah bak rumoh sakét ternama atau rumah sakét kabupaten, ha. Troh keunan keubeutulan, kon keubeutulan seubeuna jih. Nyan memang ka meunan neurok lé Allah. Na dokto spesialis beudah dari Jerman bak rumoh sakét nyan. Ka keuh peutamong lah aneuk miet nyan ipeuriksa lé dokto. Ingat ipeuriksa-peuriksa lé dokto, na perawat dua droe samping, ikheun bak perawat nyan lé dokto, "Nggak ada harapan." Nyang meunan ikode kan? "Dok, nggak ada harapan, Dok. Kecil, kecil kemungkinan kalau untuk selamat itu nggak ada." "Lalu bagaimana, Dok, kita apa kasih berita ke orang tuanya bagaimana?" "Oh, ka peugah keu bang-bang nyang jeuet kah lah, rakan nyang pakai. Putih perawat kah?" "Oh, nyang jeuet, jeuet, jeuet." Ijak dokto, itamong ju keudeh jih, nyan awoe, karena ka habéh tugas kan. Intinya bunoe hana lé cara peuubat. Tinggai perawat nyan dua droe lam kamba. Tinggai. Mak aneuk miet nyoe i luwa ruang. I luwa. Imupakat dua droe suster nyoe. Kiban cara tapeugah nyoe. Meunoe kan, enteuk tateubiet. Bèk tabi tamong ilèe mak ai. Tapeugah meunyoe kana su enteuk nyang aneh-aneh, tabi tamong enteuk mak jih, berarti kana ka berjalan obat. Obat nyoe teungoh keurija kali taboh ubat. Oh jeuet, teubiet awai. Iteubiet perawat dua droe, meurumpok ngon mak aneuk miet nyan. Hai dak barangkasoe mak, kan kita timbul kekhawatiran. Kiban aneuk lôn, kiban suster aneuk lôn, na cara peuseulamat, ka seulamat aneuk lôn, ka puléh, ka meunan nyang mandum, mandum. Watèe teubiet perawat nyan, pintoe hana itôb. Ya, watèe teubiet, pintoe hana itôb, hana tuwoe itôb. Itanyong ju, kiban aneuk lôn. Meunoe bu kan, aneuk droeneuh ka lheueh kamoe suntik ubat. Ya, kita lihatlah responnya sebentar lagi. Tapi ibu gohlom jeuet tamong. Meupajan cit lôn tamong hanjeuet lôn aneuk lôn. Hanjeuet. Preh lé ateueh neupeungoh dalam ateueh na su lagèe-lagèe su meutarek empat éh. Krep. Nyan, berarti ka mèt-mèt aneuk droeneuh ka jeuet nyang ka na puléh. Oh, meunan, nyoe. Ibeurangkat perawat nyoe dua droe. Geupreh di ibu nyan. Hana meusu-meusu, hana meusu-meusu. Meumeusu meumeugeudub teuk lagèe rhot plôk aqua sang-sang bak seumén. Tap. Nyan, ka su. Geutamong laju. Oh, watèe geutamong mak, geudong bak pintoe tahe takjub. Seolah-olah hai teumé kon nyoe sa. Karena kenapa? Bunoe aneuk nyang geuba teungoh keadaan posisi teuplah ulèe, utak meugantung u binéh, darah ka abéh di manoe meusaboh tuboh. Tapi watèe geudong bak pintoe geukalon aneuk geuh, ka laén goe nyoe. Aneuk geuh meunoe teungoh duduek geusantai ngon wajah tersenyum. "Mak, nyoe kah neuk? Peue na dioperasi lé dokto? Peue na, kiban cara nyoe? Kiban cerita nyoe? Peue lumpo lôn kiban?" "Kon, kon, Mak, kon lumpo. Mak neujak keunoe beutôi ju, kon lumpo droeneuh." Ha, ipèk-pèk teuk mak inoe. Jadi kok bisa lagèe nyoe? Nyoe ajaib, ajaib. Beutôi, Mak. Memang hai teurimong lé akai keu lé manyak nyan. Nyang neukalon teuk, bunoe musyawarah dua droe suster ketika iteubiet, na ikheun, "Tanyoe tapura-pura mantong tapeugah bak mak bahwa aneuk geuh nyan saat ka puléh, teungoh ijalan ubat." Nyan mak deuh lôn deungoe watèe ipeugah haba lé suster nyan. Saban aneuk miet nyan posisi jih mantong udép, detak jantung mantong, mantong udép jantung. Watèe teubiet perawat nyan dua droe kan hana itôb pintoe. Nyan keuh bak watèe nyan rupanya tamong sidroe peumuda tampan. Aneuk muda lagak that-that tamong. Teukeujot. Geukheun lé aneuk manyak nyan, "Soe droeneuh?" "Ana Muhammad bin Abdullah. Ana Muhammad Rasulillah. Ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Seketika, mak, lheueh neukheun nyan oleh pemuda tersebut yang bernama Muhammad, neucok jaroe pemuda nyan, neupeuduek ateueh ulèe lôn nyang beukah nyan. Teurasa seujuk ban saboh tuboh sampoe trôh bak tuleueng. Nyang ban seujuk lôn rasa. Keutika nyan, ulèe nyang bunoe teuhah bacut-bacut meusapat bak sot, utak itamong keudroe, darah nyang ka tho nyan isurot, darah mandum itamong bak sot, teupeukab lom lagèe sot, lagèe sot lom lagèe hana keujadian sapeue. Meutahe teuk mak. Man, nyoe nyang lagèe nyan. Hai, meunyoe kon nyan, nyoe bukon. Hai, nyoe, berarti nyoe. Nyang keu lagèe nyan. Meunan, nyoe. Geumat laju bak jaroe aneuk geuh jak keunoe. Geuhu ju keudeh ukeue masjid nyang teungoh peugét maulid bunoe. Hai, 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 ureuëng Islam, dong mandum, dong mandum. Nyoe awak-awak kah jeuet keu saksi uroe nyoe. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Uroe nyoe lôn ék saksi, hana laén Tuhan nyang taseumah seulaén daripada Allah, dan Muhammad nyang kita rayakan kelahirannya hari ini benar ianya utusan Allah. Teudong ban saboh masjid. Teudong ureuëng mandum. Ada gerangan apa, Ibu, kok tiba-tiba berubah haluan? Banting setir kok bisa nyoe? Geuceritakan kembali mi, lagée nyoe keuh takjub hadirnya Rasulullah di mana pun ada peugét perayaan Maulid Nabi. Klik meusaboh masjid nyang ban rahmat Allah, bukan hanya sebelum lahirnya Rasulullah, ketika lahir sampai wafatnya pun tetap mantong geurasakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami yakinlah dengan iman bahwa ruh Nabi na sajan geutanyoe meulayeue, tapi bék neutanyong bak lôn. Pak Teungku, Pak Teungku, tanda geuduek Nabi bék. Karena ruh, ya man. Uroe bunoe sampai malam lagée nyoe, na ruh Rasulullah, neuyakin. Tapi nyang bék meunoe, nyoe peugah awai jih lé. Oh, berarti meunan, eh? Pajan tapeugét maulid, ruh Nabi na dan siap neubantu geutanyoe di setiap kesusahan. Nyan neucok yue kesimpulan keu droen. Keubeutulan mulod singoh, singoh umpamanya mulod. Paih teungoh neusie manok, ka lheueh neupluek mandum, ka lheueh neutot, ka lheueh neutagun neukubah sie manok. Nyoe kubah sie manok saboh pha nyoe keu Teungku Putéh. Teungku Putéh kubah inan. Yan khauri. Iwoe nyang maén bola neumiet droeneuh. Gak dari take jahanam keu Teungku Putéh wai kée nyoe. Kai pajoh lé sinyak droeneuh, beungéh neuh. Neupeugah bak abu sinyak, "Yah, sie manok takubah keu Teungku Putéh kai peuplueng lé si Gam." Ma keuh, cok parang. Ingat keuh, hai bék niet atak neuh, hana peue nyoe uroe mulod teugeujak Nabi, prak neupeuduek. Teuhah dua ulée, neupreh-preh teuk. Ya Allah, droe Nabi, ya Allah, neukée keu maté nyoe. Nyan mubuet ujong nyoe jadeh maté hana tanggong jaweueb ilong. Karena nyoe atra nyoe adalah buet Allah. Meunyoe buet Allah hana nyang hana mungkin mi meutuwah, ayah yang berbahagia. Maka lé geutanyoe bandum keuyakinan teuh, yakin teuh bahwa Rasulullah, bagaimana Rasulullah mencintai umatnya, demikian juga dak jeuet cit beuleubeh tanyoe. Beuleubeh tanyoe. Meunyoe lôn tanyong lé mi meutuwah. Yang diembankan oleh Allah kepada Nabi, syariat agama yang menjadi tonggaknya agama, kuatra. Beutajam. Beutajam. Hana bu. Nyang geujak cok idéh langét keutujoh. Seumbahyang. Nyoe uroe nyoe mi lôn peugah bab seumbahyang lé bacut kan. Karena le that geutanyoe Aceh merasa bahwa ibadah salat kita sudah benar. Watée tayue jak beuet. Ilong hana peureulée jak beuet. Kan intinya kan, apa ikheun yang menjadi tonggaknya ibadah itu kan ibadah salat. Untuk perkara sembahyang ilong ka jeuet. Berarti meunyoe sembahyang ilong ka jeuet, keupeue kuwak beuet lom. Yang penting ka jeuet nyoe kan. Jinoe lôn peugah mi bacut tentang bab ibadah salat. Bak takbiratul ihram. Tatanyong bak ureuëng, "Teungku, watée neuteukeubi lam seumayang, ketika apa jatuh niat? Watée pat teuh rhot niet, jatuhnya niat?" Hai tanyoe watée takheun, "Allahu Akbar, Allah, Allah," bak huruf lam. Nyang inan jatuh niat. Ya kan? Jatuh niat inan. Padahai dalam kitab Bujrimi, bék na salah lôn tuan, pada huruf alif yang pertama. Bak huruf alif, a nyang inan tamong niet. Alian tatanyong teuk nyang ka saboh lé. Tatanyong teuk, nyang teuh nyang geukheun niet lam seumayang. Tanyoe bak ka jarang-jarang kan, beuet hana payah lé, sapeue hana payah lé. Pajoh toh tanyoe gét awak nyoe. Laén hana payah lé, seumayang hana peureulée, beuet hana peureulée lé, sapeue tan. Seumayang gét na droe ju seolah-olah tanyoe ka beutôi. Nyoe ka beutôi lôn keu seumayang. Ci kalon. Teuh nyang geukheun niet seumayang. Sidroe ureuëng hana jeulaih bak geuseumayang gara-gara hana geuteupat niet dan hana geutueng nyang teuh niet seumayang. Nyak. Nyak bék ka peugah filem barô nyak duek. Umi, ayah, na tem pernah neukalon ureuëng teukeubi sira geukeumeukroe? Keujeuet tahu. Lôn tanyong na tem pernah neu-eu ureuëng teukeubi lam seumayang sira geukeumeukroe na taneu-eu? Ha, meunyoe na, na, hana, hana ju, jeuet, jeuet, han, han, beutajam ju meunan. Bék gét ureuëng ka lheueh rhot roh na lam lu, ha. Beujeulaih ju jih. Kiban teungku geukeumeukroe, ya, ngieng keunoe. Watée geuteukeubi. Pot trép, pot trép. Maka na watée na ureuëng, ilôn di Pidie cit meurumpok. Di Pidie nyoe, tapi hana teupeugah gampông, watée lôn teulat trok kan, paih teungoh solat Isya, maka lôn dong di sampéng, lôn eu peugeuteun ureuëng seumayang, Allahu Akbar. Pat geucok iéleumé. Trép. Oh, watée geupupah, nyan lé peue geupupah, oh. Oh. Meunyoe teuntang meugreb lagèe nyan keujadian, ikheun lé gob, "Ai, gohlom buka puasa, pat ureueng meusu seuruné." Pasti keunan treb, treb. Ilôn lôn pike meunoe, treb nyan peue geupike? Peue atra geupike bak treb? Na nyang model keumeukrok meunoe, lagèe ata Pidie keujadian nyang lôn teumé nyan kan, di sampéng lôn keudroe. Allah. Ilée sampéng. Kuyo. Bang, bang, kuyo. Nyoe teukeubi, teungku, teukeubi. Kutu, oh, ilôn teukeubi kan, kutanyong nyan peue model. Kai teungku, yi tapeutamong atra nyan teungku, meuhana tapeutamong, hai tamong, seumayang. Au. Nyoe telepon lagèe ureueng tuk praktik dia. Oi. Bung. Han trok-trok, han trok-trok. Dan lôn peugah malam nyoe ayah, ha? Baik ayah atau umi, kakak-kakak, adik-adik lôn mandum, watèe lôn peugah ini, maksud jih bukan berarti lôn, uma lôn jeuet keu gurèe rayeuk malam nyoe keuneuk peugah keu. Kon, saban eu teumandum nyoe. Nyang peugah saban si bangai. Ya, kon nyang peugah, peugah meunoe, nyoe ureueng hana muphom, nyoe ka muphom, kon. Adak desya pih le desya nyang peugah nyoe, nyoe di hadapan Allah. Maka nyoe saban teumandum malam nyoe tabeuet nyoe. Tabeuet meunoe. Ya, nyoe tu. Allah, kan cukôp treb. Nyan watèe, nyan peue atra neukheun. Peue atra neukheun nyan. Nyan meunyoe nyan seumayang, neupreh-preh rayeuk ie, neutulak keunan ju seumayang nyan. Hôi, jai, jai. Karena hana pun nyang bangga-banggakan nanti di yaumil mahsyar akan kita pertanggungjawabkan bahwa, "Ya Tuhan, lôn na kuseumayang." Peue seumayang lagèe nyan, peue atra nyan. Maka geuyue meurunoe geuyue jak beuet nyang keu untuk atra nyan. Tatanyong teuk, oh, nyang teuh nyang geukheun niet seumayang. Peue keuh nyang geukheun kasad, ta'rad, ta'yin, nyan kon niet seumbahyang. Tapi deungon kita takheun kasad, takheun ta'rad, takheun ta'yin, hadirlah niat seupintas. Niet nyan hadir tiga lét jih. Apakah watèe geutanyoe taseubut kasad atau ta'rad atau ta'yin? Geutanyoe seumbahyang nyang umum nyan, geutanyoe seumbahyang neukalon teuk. Watèe tadong seumbahyang maghrib. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan. Nyoe neungieng keunoe, neungieng keunoe, nyoe peue kon? Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan, lhèe boh. Kan ka lheueh takheun nyan. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala. Atau adaan makmuman lillahi ta'ala. Mulai itu, Allah, saja lôn seumbahyang peureulèe maghrib, lhèe rakaat peureulèe tulông karena Allah Ta'ala. Nyoe peue kon? Nyang keu di lam lueng ju seumbahyang nyan. Mangkiban cit niet teungku lam seumayang, niet hana tatu'oh peugah jih. Tapi dia akan datang dengan sendirinya ketika ka meukasad keseluruhan daripada kinerja melakukan ibadah salat. Contoh, contoh. Nyoe nyang inong jeuet, nyang agam jeuet, tapi lôn boh contoh keu ureueng inong, tanyoe ureueng agam tapeugah perbandingan keudroe. Ureueng inong. Ada kalanya tanyoe pernah pacaran, pernah. Karena nyan buet ka lazim, walau dilarang dalam agama, tapi itu udah merupakan buet kebiasaan, pacaran. Watèe tapacaran 6 thon. 6 thon pacaran nyoe. Ha, ka Sirong bak tajak, ka lagèe nan gampông nyoe ju. Sirong ka ureueng. Hana timang lé kan? 6 thon tapacaran, janji daripada cowok akan jak lakèe. Saboh uroe watèe tajak bak khanduri, watèe tajak bak khanduri kan, deuh tangieng calon linto tanyoe ijak ngon inong laén. Nyan ni coba bayangkan ya. Deuh tangieng calon linto tanyoe ijak ngon inong laén. Nyoe watèe tangieng nyan, kan meunyum, ti, ni meusu beu nyan. Kan meunyum nyan. Meunyum nyan ti, itanyoe kan ka lheueh takalon bunoe. Ini peristiwanya, rasa nyoe, watèe nyoe, tiet, meusigoe ngon atra nyan ya. Nyang keu nyoe lagèe-lagèe nyoe keu geukheun niet nyoe. Itanyong lé gob, "Kak, keujeuet meunan wajah kak han lôn tatak droeneuh keujeuet. Peue buta neuh, Pak Soi." Oh, nyan calon droeneuh, nyang keu nyan ku eu nyan kan, tiet, i meusu. Kheun lé ureueng nyoe. Kiban i meusu, tiet. Nyan tiet nyan kiban. Neutu'oh peugah? Nyang keu lagèe nyan keu niet. Bu meusigoe jih kasad, qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih, kasad sesuatu menyertai, bu meusigoe dengan apa yang kita kerjakan. Itulah niat dalam ibadah salat. Sehingga hana treb. Hana treb jih. Apakah jatuhnya pada kasad atau pada ta'rad atau pada ta'yin? Maka orang-orang yang mengerti, umpamanya lagèe gurèe-gurèe geutanyoe, hana treb watèe teukeubi, pakon sudah mengerti, ureueng muphom. Allahu Akbar. Itamong laju ka. Peukeujik tanyoe hai tamong-tamong. Allah. Na nyang dari Teumieng ka geujak teueng. Kau Banda Aceh keudeh. Hai trok keudeh, peudra. Hana kuteupeu lom bunoe. Hai tamong-tamong. Peue seumayang nyan? Hai keujeuet mi meutuwa kan, jangan merasa diri sudah pintar. Meuteumé nyoe ka carông that. Ah, hayeue lôn hana payah kuyak beuet. Nyan lagèe-lagèe nyang seumayang, nyan teungoh. Itanyoe taudeb nyoe, taudeb lam donya nyoe kan, ibarat ureueng maén pelom. Saban. Saban tanyoe teungoh tamaén pelom. Meunyoe nyang tari-tari bacut, ya kira jok aneuk muda lah kan. Meunyoe gè-gè tanyoe, gè-gè jalan golom lheueh nyoe, ka geurok bandét ju. Jadi, tanyoe mandum ada rekaman. Tanyoe geurekam nyoe lé malaikat mandum. Ya. Singoh watée geupeurtanggungjawaabkan idéh di Yaumil Mahsyar. Meutameudawa di nyoe. Ya Allah, lôn na seumayang, ya Allah, bèk neulom lôn lam nuraka. Ikah memang na keu seumayang, ha? Keunoe kajak, ya. Geuputa teuh kaset nyoe. Geuputa kaset, ya, nyoe kah seumayang. Nyan hana pat tameudawa. Hana pat tameudawa, memang na kaset. Geuputa, keudroe. Nyoe na protes lom. Sang-sang kon lôn, ya Allah, nyan. Keubeutulan watée i donya tanyoe na ngon. Saban-saban ciré dua, teuh nyang jak dua, tapi keunan model meunan tanyoe kan. Na ngon inan watée geupeudong lé Allah, ikheun lé ngon. Kiban kon kah nyang ka eu, uroe nyan kon kah ka sôk luweue nyan nyang inci kap di asèe ka eu, ya luweue kah jameun nyoe. Jadi hana pat tameudawa singoh. Karena terekam mandum ata nyoe akan geuputa kembali oleh Allah. Di mana letak kekurangan, leubeh-leubeh kesalahan geutanyoe dalam ibadah. Maka bèk neuanggap sepele. Sabab geutanyoe kan meunoe. Watée beuet pih peunoh sabe meulasah. Na ureueng jak meulasah, na? Na ureueng jak meulasah gampông nyoe, na? Dum. Meunan neucok meulasah neupeubeut meuhan boh ban nyoe keudeh, tulak u gampông lôn nyoe keudeh meuhan. Saban tanyoe meunoe, nyoe ilôn bacut ni sharing, ya, sharing kepada Teungku Imum gampông, ya, lôn sharing bak gurèe lôn. Bukan mengajari, bukan menggurui, kon. Nyoe kamoe tukar tulak-tulak pikiran. Dua. Kadang-kadang keunong Teungku Imum teuh hana ureueng nyang seumayang. Geuazan, payah geuazan keudroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geu-eu lé u likot, ya Allah, can sidroe kèe meulayeue sang. Hai TV-TV di awak nyoe memang tega that. Tapi hana pula dan nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah. Bukon la ilaha illallah, ibu dia kiban. Hek, teuh keu azan, keu hana ideungoe nyoe. Nyan, lôn keuneuk peugah nyoe kepada ureueng syiek lôn yang menjabat sebagai imam. Itu kalau demikian kan berarti kita hai tueng teuh, kon hai tueng keu jeuet Teungku Imum kon. Maksud jih, hai deungoe ata tanyoe peugah. Yang berarti nyang tanyoe pakat, ayo masyarakat kita solat jamaah di meunasah kan hai deungoe kan? Nyan tapreh teuk watée meusu meunoe meunasah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah, peureuté-peureuté klo nyang han tem seumayang meureuka meusigoe teukeujam nata. Nyan tateuk ka trok, nyang Teungku Imum pura-pura hana geudeungoe ju. Karena watée tabang lé tanyoe masyarakat ka han tem deungoe. Nyang watée pengumuman lagée nyan, Teungku Imum pura-pura hana deungoe cit. Geuduek di rumoh keudroe. Lé ureueng pengumuman geukheun meunoe. Kepada geutanyoe masyarakat yang punya kegiatan baik di perkantoran, lam glé, lam laôt, nyoe ka jeuet tapreh lé saya tapiôh, kita tunaikan fardu kifayah kepada mayit. Nyang Teungku Imum pura-pura hana geudeungoe, geuduek-duek keudroe, geudeungoe pipir kok keudroe. Datuk trok ahli keluarga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tamong ya. Teungku Imum hana neujak kok bak rumoh lôn. Peubuet. Wah, hana deungoe pengumuman nyoe. Sang hana deuh, po tra droe pengumuman. Gai droe pura-pura hana deuh. Ya kèe woe bak Allah. Oh, ya kah jadeh maté nyoe. Oh, tapi lôn hana kuturi nyang kah nyang toh. Saboh teuk kan bak beuet hantom deuh. Bak gotong royong hana deuh. Sapat tan deuh. Nyoe watée maté ka jih ka deuh. Nyoe hireuen ku ilôn. Nyang geukheun lé Teungku Imum kan, nyan kepada gurèe lôn imum, ha? Apakah gampông nyoe atau gampông sekitar? Ini kan live kita ya, seluruh gob nonton mandum. Kepada Teungku Imum, meunyoe terdapat masyarakat nyang han geutem meusapat untuk ibadat di dalam meunasah, apakah salat berjamaah ataupun beuet, han geutem, watée maté keluarga geujak peugah bak tanyoe, kheun meunoe mantong. Jadi meunoe mantong, karena awak kah pih han geutem ata kuyue ilôn, ata kayue lé awak kah kon han kutem seubeuna jih. Pat i lam lueng pi kop jai ka ceunom keunan nyoe keudeh, hana kuteumé teumanoe ilôn. Atau ka tulak lam krueng nyoe keudeh, ka peuteungoh, ka culok keudroe lam tanoh nyoe keudeh, ka tanom nyoe meunan. Mandum hana baca-baca doa. Keupeue baca doa, beuet han, mayang tan. Hana payah baca doa. Nyan Teungku Imum meunan payah sampai hana peugah bacut. Sabab meunyoe pengumuman cit neueu teuk pengumuman. Nyoe ka geutanyoe agam. Bunoe umum, inong agam. Nyoe agam. Peue ureueng peugah pengumuman kan? Ureueng peugah pengumuman. Watée keuneuk peugah pengumuman tantang bri beu-o geuti. Watée beu-o-beu-o nyan jadi ureueng peugah pengumuman kan, nada-nadanya agak-agak lagée-lagée lagu keroncong bacut lah. Kan lagu-lagu dangdut kan tajam bacut. Meunyoe lagu keroncong, seandainya, meunan nyan keroncong ikheun. Jadi ureueng peugah pengumuman geucok di irama nyan, ya. Pengumuman. Nyan geupreh lé that, geupreh lé that. Geutarek lom. Nyan geuduek peumaén-peumaén sigaga ureueng peugah pengumuman nyan. Nyan kon Teungku Imum, mak. Pengumuman. Nyan peureuté-peureuté nyang reuteue-reuteue di bak balée beuet kan? Bak balée beuet ka jak beuet dah salah droeneuh. Ha? Ya palék-palék tanyong droe nyan. Antu nyang bak-bak binéh ateueh lueng nyan deungon ceupet-ceupet nyan main internet. Hai, kadang-kadang, kadang lé, hana kuteupue. Ureueng peugah pengumuman lagée-lagée meu'uet aneuk chieb tantang. Hana kuteupue di umum, jika deungoe lé. Peng! Nyan peunasaran gob nyan. Peue atra peunasaran? Karena lam utak geuh nyoe asai ka peuumat, peuumat. Nyan, bantuan, bantuan, bantuan. Nyan tan itamong péng lom, na itamong péng lom. Ikheun lé gob. Peue itamong péng, mupéng nyang kana na meuho dum, peue itamong that-that man. Ikheun lé awak nyoe, ikheun lé awak nyoe, até lôn, ah. Kon nyang hana meuho, hana meuho ju, tapi watèe tamong sambot ju nyoe, kiban cara, ci deungoe lé. Keubeutulan peugah peungumuman keupada masyarakat lôn nyang meulasan, ya beuh, ya beuh. Hana geutu'oh lé peugah. Meuteugiak peugah serius that, tik hai jak. Meumaén-maén di keudroe-keudroe. Nyak beuet, nyak beuet, nyak beuet, na ureueng seumeubeuet meusidroe, na neuti nyak beuet. Hana sit ureueng jak, alèh lhèe geuh, alèh peuet geuh. Nyan pih peureté-peureté nyang keuneuk maté, ka keuneuk-keuneuk ureueng maté keunan. Nyan seubeuna jih han geujak, seubeuna jih han geujak. Tinggai geuh meunoe, trép that kuduek i rumoh kèe, takot maté geuh nyoe hana jeulaih, kujak lah u meunasah. Nyan watèe geujak, nyan watèe geubang mugreb. Mugreb iazan bunoe ka mulai nyan. Nyang keunong ureueng maté, keunong darah mamèh, asam urat, keuncing manih, nyang keu peureté-peureté ureueng nyan. Watèe geujak hana timang lé nyan, li meusu bang mugreb, bang mugreb ka meusu kan, mulai geuteubiet nyan dari rumoh. Troh gobnyan u meulasah, paih ibang Isya, ka abéh mugreb hana lé. Nyang keu model-model nyan nyoe na ureueng jak u meulasah. Namun nyang teuga-teuga lagèe nyoe pane na, pane na, ha? Peuék layang ka watèe mantong muda kan, peubuet peue nyang galak aju karena mantong muda. Ayah nyang meutuwah, mi nyang berbahagia, aduen-aduen lôn nyang meutuwah. Inilah dikarenakan geutanyoe jiôh atau salah serba kekurangan dalam ibadah salat. Nyang neueu teuk lôn peugah. Bèk hana efek, seolah-olah hana efek sapeue. Alah, taseumbahyang, nyang penting kan sudah menunaikan untuk menggugurkan waktu. Tapeugugur watèe, ada kalanya menyangkut dengan syarat atau rukun, kita tidak pernah peduli. Oh, nyoe peue ka sah bak syarak, peue ka item, hana peureulèe teupeue item. Taseumbahyang bang galak droe. Nyoe efek seumbahyang nyang hana jeulaih keuh, mi meutuwah. Kenapa orang Islam mau memakan harta haram? Atra gob geutem uet, tapeuduek keu camat, abéh péng lam keucamatan, tapeuduek lam keuchik, lam ma geuh abéh péng gampông. Nyoe gara-gara ibadah salat hana jeulaih. Makanya dalam Al-Quran neupeugah lé Allah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Peukeujeut sembahyang hana geuteubiet-teubiet lam nata, saleh that, saleh that. Péng ubena atra gob mandum keu gobnyan lam ma keuh. Nyoe peugöt perubahan. Berarti kita ini punya masalah sama Allah di bidang salat. Meunyoe sembahyang hana jeulaih lom, yak meurunoe peubeutôi sembahyang. Ilôn watèe kukheun lagèe nyan, nyang kon kukheun keu ureueng gampông nyoe. Nyan, bèk deuh pike nyan teungku nyang peue nyan ka kheun-kheun ka. Sabab meunoe ilôn kupeugah aju. Ya, saya ini punya tantangan. Uroe nyoe tantangan luar biasa, Teungku Putéh. Lôn peugah nyoe bukan untuk merasa bangga, nyoe live. Tiga teuk lôn peugah. Peureulèe lôn sampaikan atra nyoe siat. Bukan untuk kalangan masyarakat mantong, adak kalangan teungku payah lôn peuingat kembali lewat acara malam nyoe. Ya, lewat-lewat radio jih deungö ju mandum apu. Pernah saboh keujadian di Pidie, ateueh Teungku Putéh. Watèe teungoh gèt that kurheng ilôn, teupèh geuchik lam gampông. Enggak, teupèh geuchik nyan lam gampông watèe kumusu ilôn. Sabab ilôn hana kuturi ureueng rhot i langèt, bang, kupeugah aju. Ilôn soe nyang salah tetap salah. Demikian juga kalau memang di sisi dia itu ada kebenaran, kebenaran nyan tetap lôn sampaikan lam publik. Lôn peugah bahwa gobnyan beutôi. Meunyoe salah juga demikian, hana kupeuduli lôn. Teungku nyan bèk neukheun-kheun beuklam ban le rhot i langèt. Uroe nyoe kutanom lam tanoh likèe teuma. Sabab meunoe malam nyan di Pidie keujadian, watèe lôn peugah haba teupèh geuchik. Meuiweuk teuseudeukah droe ku, seudeukah iweuk. Abéh can tinggai kan? Sabab ilôn hantom lôn kira seudeukah dan hana lôn patok. Atau malam nyoe karena siaran langsung, mi nyang meutuwah ayah berbahagia, panitia dakwah gampông Sirong nyoe. Nyoe lôn peugah, watèe lôn ceukat lagèe nyoe bukan makna Teungku Putéh beuleu seudeukah nyang hanjeuet didik, kon nyan Teungku meutuwah. Putéh até tulus ikhlas karena Allah. Ha, meunyoe kon, bubèk geutueng ibadat lôn lé Allah. Nyoe lôn peugah cit. Saya bukan untuk merasa bangga. Tapi beuneuteupeue lé ureueng droeneuh, kan? Meunyoe neujak ôn Teungku Putéh nyan ka geuceukat-ceukat seudeukah. Enteuk lôn woe bèk neujok seudeukah, meusineuk keuneuk woe soh. Nyoe kon haba bangai. Meukeusud lôn, ilôn masalah seudeukah meuseu hana neujok meusiribèe hana peue-peue. Karena Allah, watèe lôn keuneuk jak dakwah, lôn mumat jaroe Abu i Blang Bladeh, Abu Tumin. Apa beliau sampaikan? Nyak, bèk teuseureh até teuka amplop nyak beuh. Meunyoe teuingat teuka amplop teungoh tadakwah, hinoe kon bèk tajak. Göt Abu, insya Allah. Mubeuôk bèk teuseureh. Meunyoe ijok, dum lah ijok, nyang keu nyan bonus geujok lé Allah, tapi kon gaji. Nyan kon gaji, gata gaji di akhirat. Maka nyang lôn mita keuridaan Allah di nanggroe akhirat. Jadi lôn meunoe, meunyoe hana neubi, meusineuk bèk neubi ju, tapi nyang bèk neukhianat. Nyoe meuri that, meuri that. Sabab ilôn han mungken kuat kheun, umpamanya salah Teungku Imum gampông nyoe, han mungken kuat kheun ilôn. Salah geuchik gampông nyoe, han mungken kuat peugah kèe. Peue na reuncana hana woe kèe meulayeue. Ilôn pasti kupeugah keu syiek gampông gob, keu syiek Aceh pada umumnya. Atau meunyoe na nyang hana seunang teuk, nomor HP na bak panitia. Teungku Putéh kon bansa lheueh peugah plueng kon. Sabab ilôn lôn peugah fakta, realita. Oh, memang di posisi itu. Protes lam bab nyoe. Ilôn kuwa keulileng Aceh tetap kusampaikan ateueh keubeunaran, ateueh kuteumé. Nyan di Bireuen. Di Bireuen lôn jak baca khutubah uroe Jumat tiga kan. Tinggai lôn baca khutubah Jumat. Tiba-tiba masuk rombongan. Kan ini karena live, maka peugah mandum peue nyang na tiga ruah. Ya, maka jih uroe nyoe gohlom poleh nyang kuwoe rok meuleuh. Ya, kan? Tinggai lôn khutubah bak saboh masjid di Bireuen, tiba-tiba masuk rombongan Mualem. Ah, Mualem panglima geutanyoe. Iron Man keu sapeue keu Mualem. Nyan panglima kamoe, bak ilôn na meuteumé grup-grup tiap nyang na, bak nyoe, bak jilid-jilid perang pura-pura mati biet-biet, na tinggai, eh? Ya, na meuteumé grup-grup ilôn nan tiap. Lôn ada menang-menang panglima, saya tetap panglima kepada beliau tu. Ha? Bapak Muzakir Manaf. Jadi, tinggai lôn khutubah bak saboh masjid. Masuklah rombongan beliau, entah neuwoe dari Lhokseumawe, tiba-tiba neutamong beliau, neuduek paih di teungoh masjid. Jadi, lôn teungoh ladak-ladak that lôn peugah bab khutubah. Jadi, watée lôn balek keunoe, deuh lôn kalon beliau. Watée deuh lôn kalon nyan spontan berubah arah pembicaraan saya. Watée lôn peugah, ya, lôn peugah ilôn, uroe nyoe keupeue jeuet keu peumimpin, tetapi peumimpin haram jadah, agama Allah tangkap pakoe. Nyan ureuëng teumeujid kan? Ureuëng lam teumeujid kayo, ka peulih, ka peulih, bu peugah, bu peugah nyoe. Kan bangai nyang peugah lôn, keupeue yo awaknyan? Anian dak watée lheueh kan, ikheun awak nyoe, nyoe ka jadeh paki, nyoe ka jadeh paki kiban cara nyoe. Kayo gob, ilôn santai mantong, karena meunoe, ilôn hana lôn kheun keu beliau. Hana, daleh pih kamoe di lam glé watée neupeubayat lé beliau ya, geutanyoe harus tegas, harus berani. Geutanyoe bansa Aceh memang lagée nyan. Kheun Mualem kan? Nyang namun watée selesai lheueh sembayang, jamaah hana iteubiet ilée u luwa masjid. Itu ipreh luwa geude, ipreh luwa, maksud jih hana jak woe, iteubiet binéh-binéh seumeujid idong peunoh ureuëng. Maksud jih ineuk kalon enteuk na meulhö Teungku Putéh ngon Mualem nyoe. Sabab brat that ikheun keu Mualem. Ga? Ilôn watée lheueh salat, lôn kalon u likot. Ternyata nyan ureuëng Mualem. Kon peugah-peugah, nyan zikir. Lheueh salat zikir beliau. Lôn preh, ureuëng i luwa sidroe hana geuwoe. Hana geuwoe geupreh mandum. Lagée nyan neuteubiet Mualem keudeh rot, karena lôn tuan khatib kan di ruang khatib, silop. Lôn cok silop, lôn puta, lôn plueng ju keudeh bangai nyan. "Assalamualaikum, Panglima." "Waalaikumsalam, Teungku Putéh, eh? Kiban Panglima, haba tanyoe kira-kira meunyoe memang hana cocok enteuk bisa kita ralat kembali." Soe peugah hana cocok? Tapi mapu-apui bacut bunoe. Nyan. Ureuëng-ureuëng ka geunonton, ureuëng nonton, geupike meulhö, ya meulhö. Pane meulhö tanyoe ngon Panglima droe teuh. Kheun Mualem meunoe. Tapi meunyoe lôn sarankan Teungku Putéh, nyan kureueng kreueh, beukreueh lom. Tujuannya apa? Untuk jeuet tabuka mata-mata bansa Aceh. Nyan keu Mualem. Ureuëng ka jideungoe mandum. Jadi laén-laén pun na masukan Mualem, kadang-kadang bisa tasampaikan lewat-lewat khutubah atau dakwah enteuk. Lagée nyan mantong Teungku Putéh. Pokok jih beukreueh, buka mata aneuëk Aceh, beuitusoe soe droe. Nyan bék tanyoe lalée deungon buet gob. Siap, Panglima. Assalamualaikum. Ju moto ya woe. Na siat geujak ju masyarakat balong. Teungku Putéh peue peugah Mualem nyoe? Hai geupeugah Mualem meunoe, Teungku Putéh, beukreueh ju tapeugah haba, beujeuet tabuka mata aneuëk Aceh. Geukheun lé ureuëng nyoe, mata aneuëk Aceh tabuka, mata Mualem tutôp. Kupeugah ilôn meunoe, droeneuh keu jeuet beuhe meulikot lé, bunoe keu jeuet hana jak. Meuseu bunoe kupeugah kée ka hana woe tampo kée-kée. Oh, beuhe meulikot. Nyang maksud jih peureulée lôn peugah putra, pernah kejadian di Bireuen, lôn tuan lagée nyan kasus. Artinya apa? Jinoe nyang lôn peugah nyoe, meunyoe memang na nyang tersinggung, lôn bukan semata-mata mengarah kepada person, kepada seseorang, tapi ini fakta kejadian di Aceh. Kok jai penyelewengan-penyelewengan dana dum. Ilôn nyang peureulée lôn peugah inoe, meunoe geutanyoe nyang ka jeuet keu peumimpin uroe nyoe, pasang utak, pike keu keumaslahatan rakyat. Rakyat lôn kira-kira peue atra keuluhan uroe nyoe. Kok jai mantong meungeuluh masyarakat Aceh pada umumnya. Gah mantong langkah inoe. Ka lagée ulée guda takengon. Mantong neumagun ngon gah inoe. Nyang hana berarti hana péng bloe kompor gah lah, bunga geubut dah. Gah watée peureulée mantong tai antri lôn tanyong. Mantong singoh neu-eu peumimpin geutanyoe, beuawai droe neujak neujak top neupiléh, neupuwoe u rumoh neubi bubu. Cok peumimpin. Uroe nyoe peue-peue nyang peureulée geutanyoe mantong meularat. Nyoe nyang keuneuk peugah. Jadi tugas peumimpin Aceh itu apa? Peue atra ilée. Tiep thon geutanyoe dari bak kamoe, kamoe sedang berduka di Bireuen, ya. Kami sedang berduka bahwa ureuëng syik kamoe, Bupati Bireuen neuwoe bak Allah dalam status beliau masih menjabat sebagai seorang bupati. Mudah-mudahan Allah neuampunkan segala dosa beliau, neulapangkan perjalanan beliau, bék na meutheun ngon sapeue pih, beuneuteurimong segala amal ibadah. Luar biasa pemimpin nyan. Ha, walaupun hai Barakah hantom lôn peugah, uroe nyoe ka deuh meunoe, jalan-jalan nyang hana soe pakoe dari phon damé, tapi uroe nyoe los, meunyoe Bireuen jeuet neujak neujak kalon kiban. Nyang kiban keupedulian beliau sebagai seorang bupati. Ha, tapi ka keuh lagée nyan, tameulakée bak Allah, tanyoe pih uroe nyoe bék taseueb. Bék takeu marangkapeue, karena kalau memang itu ada sisi-sisi kesalahan, apakah yang berdampak dengan negara ataupun dengan Allah, itu mereka punya tanggung jawab masing-masing kepada Allah, kepada agama, kan. Tapi intinya, alhamdulillah, bupati kamoe jroh that-that. Ha, dan meulakée bak Allah, si beujroh, tanuwoe bak Allah, beuneuteurimong segala amal ibadah dan neupeuampon segala dosa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan dak jeuet nyan beujeuet keu motivasi kepada bupati-bupati lain. Dan kepada camat, kepada gubernur, atau siapa saja yang namanya pemimpin, nyan kalon kepada bupati kamoe. Ha, neupeugét, memang hantom geujak duek sajan tanyoe geujak peutaba ie, hantom, hantom bék salah hantom. Daleh meuturi pitan lôn. Tapi kan untuk kalangan-kalangan laén kôb jai. Nyan dek na geupeugét jalan geubantu fakir miskin, geubantu ureuëng-ureuëng gasien. Nyan na, maka nyang na teutap na, nyang hana bék tapeuna-peuna. Nyan maksud lôn. Itulah fakta. Ini mudah-mudahan menjadi bahan renungan watée takalon beujeuet keu kacamata tanyoe. Oh ma ya Allah. Dum bupati teungoh masa menjabat geuhôi kembali oleh Allah. Adam deh kan jeuet tawaran. Beuhabéh lé jabatan barô geucok, tapi hana, nyan ban geutanyoe. Jangan sia-siakan kesempatan. Geutanyoe nyang ka taduek sebagai pemimpin Aceh, baik tingkat daerah, tingkat kabupaten, kecamatan, ataupun tingkat gampông. Nyoe mari sama-sama geutanyoe mulai malam nyoe. Ha, peugét pembenahan, peugét geutanyoe perubahan. Nyoe kali tapeugét maulid kan? Jadi bék na lé hal-hal bangai. Peusapat ubena pemimpin-pemimpin dari tingkat gampông, tingkat gampông, usung kepada tingkat kecamatan, tingkat kabupaten, sehingga hana lé pemimpin-pemimpin yang hanya pikir ke keluarga droe tanpa memikirkan bagaimana rakyatnya. Intinya, ini adalah kesalahan geutanyoe dalam hal ibadah salat kepada Allah. Jai that mantong kesalahan, maka atra hareuem ék teuh. Atra geutanyoe mantong dalam buet zina, tetap dalam buet zina. Geutanyoe mantong hal mabök, mantong mabök. Kenapa? Karena ibadah salat yang geutanyoe kerjakan gohlom jelas. Nyoe tolong perbaiki. Bék meurasa-meurasa geutanyoe ka carông that. Nyoe nyang saran bacut kepada pemuda gampông nyoe cit, dah teuh hidup pemuda. Keunoe, pemuda gampông nyoe sigoe. Bék bunoe teukhém teusurak ubé raya tu nyang teuh pemuda nyoe. Nyoe khusus kepada pemuda atau nyang ban-ban lheueh habéh masa muda, ban-ban lheueh meukawen. Lôn teukeubie, neuteukeubie beuserentak keunoe aneuk muda gampông nyoe. Allahu Akbar! Mayang na. Nyang ya Allahu Akbar tanyoe seumayang na. Meunyoe hana taseumayang, tamong syeuruga? Tamong. Tamong. Tapeugah tamong, peugah han. Lôn kan cuma lôn tanyong, lôn tanyong. Neujaweueb sikrek sagai, hana dua goe. Kali neupeugah han, pane jeuet tamong. Ha? Ureuëng hana geuseumayang, ureuëng hana geupuasa, hana geuboh jakeuet, hana geuék haji. Ék tamong syeuruga? Tamong. Ideungoe lé awak beuo seumayang, ikée nyan peundakwah nyang béreh that. Laén peundakwah phon thon kon geuék gadôh geupeugah, nyang hana seumayang tamong neuraka, nyang hana puasa tamong neuraka. Nyang dakwah-dakwah nyan bukon hai peuduek awak nyoe. Nyang hana seumayang, hana puasa, hana boh jakeuet, hana ék haji, tamong syeuruga. Soe peugah Teungku Putéh, siaran live itu ada. Meunyoe kon hana woe meulayeue pun ka gabuek. Ya meunan? Lôn tanyong tiga teuk. Ureuëng hana geuseumayang, hana geupuasa, hana geuék haji, hana geuboh jakeuet, sapeue tan geupeubuet, ék geupeutamong lam neuraka? Han. Nyoe hana balek haba, hana balek haba. Lalu peugah meunyoe gohlom poh lhée han tawoe, maka jih nyoe tema pih ka payah beurat-brat bacut. Tapi neusimak, kepada aduen-aduen lôn nyang memang dari lahé bak ma keu kon hana ka seumayang, bék lé kawoe, ka preh lé gohlom na jawaban nyoe. Jawaban gohlom béh. Ha, gohlom béh. Gohlom béh meujaweueb. Nyoe teuh lôn kheun, nyang lahé bak ma keu, nyoe teumeunak, eh? Nyoe teumeunak, eh? Meunyoe nyan teumeunak, ka keuh hana muphom bahasa Aceh berarti. Nyang kon teumeunak, eh? Nyang gohlom teumeunak, eh? Ya, meunyoe teumeunak nyang bahasa kuto-kuto jih teumeunak, meunyoe nyan kon teumeunak, nyan bahasa Aceh. Nah, meunoe lôn boh contoh. Saboh uroe kan, tanyoe kan gohlom tawoe bak khauri. Geuwoe yah aneuk miet tanyoe u rumoh. Aneuk teuh ban lé woe sikula. Ho geujak ma keuh? Nyoe teumeunak. Na saban? Atau lôn peugét ngon bahasa lôn dakwah. Kriteria atau logat lôn dakwah. Ya, lôn dakwah keunoe. Meunyoe awak kah peumimpin hana seunang keupada syariat agama Allah, ka teubiet dari Aceh keu ma keuh. Nyoe teumeunak, eh? Ah, bunoe cit, cit. Kadang-kadang na awak Indonesia nyoe bak tanyoe. Lôn peugah bahasa Indonesia. Kalau kalian para pemimpin Aceh hari ini tidak senang berdirinya syariat agama Allah di bumi Aceh, keluar dari Aceh, pergi lihat ibu. Nyan bahasa Indonesia. Balik lom bahasa Aceh. Awak kah para pemimpin hana seunang keu teudong agama Allah di bumoe Aceh, teubiet dari Aceh keu jak eu ma keuh. Kata banjir. Jak eu ma keuh, pergi lihat ibu. Jak eu ma keuh, lihat ibu. Saban. Nyan bah ureueng siang meutuah ayah yang berbahagia. Lôn balik keunoe lé. Nyoe lôn tanyong kan, tapi bèk neujaweueb meunyoe hana lôn tunyok. Ya, tanyoe tapeugah atraksi, beuaneh-aneh dakwah Meulayu, bèk saban lagèe dakwah gob nyoe. Ya, maka lôn piléh ureueng. Nyoe kan jra Meulayu ureueng that nyan adu. Nyan kakak lôn, ha, mungken tong rayeuk. Nyang cék na inoe saboh. Nyan droeneuh nyan, hana peue, bèk yo, bèk yo, bèk yo, hana po, hana po, hana po. Rukun Islam meunimboh, ya? Hana leubeh-leubeh, hana ék-ék nyoe hana? Inan padum? Ha? Hana ék-ék lom? Meuntang limong boh? Ngieng keunoe, ngieng keunoe. Ayo hana ibi aqua ko Meulayu, keujieb noe. Oh, panitia ka. Oh, panitia. Oh, panitia. Banyak tidur, ya? Beutajam, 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 beutajam. Nyoe hana ngon tapraktek nyoe. Hana peue tamat. Nyoe mantong bijéh jih, hana kuat geutan ni. Ya, ngieng keunoe, ngieng keunoe, ngieng keunoe. Ya, mban. Oh, na. Lakèe meu'ah, Teungku. Bèk beungèh-beungèh, bèk beungèh-beungèh. Ah, mi, neungieng keunoe tiga ngon tameuka ubat. Nyoe agama. Hai, nyoe aqua. Maksud jih nyoe contoh. Ha, nyoe agama. Neu-eu keunoe, neu-eu keunoe. Nyoe agama. Rukun Islam kan lima kan? Buniyal Islamu ala khamsin, terdiri agama itu daripada limong boh rukun. Nyoe deuh neu-eu? Deuh neu-eu nyoe kan? Nyan. Meuikat agama. Meuikat agama ngon limong boh rukun, mi neu-eu keunoe. Nyoe peulajaran. Itanyoe mi meutuah, hana taék waji. Ka, nyang peurtama hana taék waji. Ada ka mampu tapi hana taék waji. Alheuh nyan hana taboh jakeuet. Hana tapuasa. Hana taseumbayang. Bunoe ka lé lôn tanyong ilôn, "Ék tamong syeuruga?" Han neupeugah kan? Lôn jaweueb lé lôn tamong. Pakon Teungku tamong syeuruga ureueng hana seumbayang, hana puasa, hana boh jakeuet, hana ék waji? Karena itanyoe mandum nyoe teumaktub di bawah rukun Islam. Rukun Islam limong boh kan. Nyang peurtama, peue nyan? Mengucap dua kalimat syahadah. Ketika kita meuceukeut syahadat, syahadat terbagi dua. Yang pertama, syahadat yang pertama, tuwoe, tuwoe, tuwoe. Keunan? Syahadat tauhid, yang kedua syahadat rasul, kan? Lôn tanyong meunoe bukan untuk menghinakan ureueng droeneuh, beu Allah leubeh teupeu. Maksud jih supaya ada kontak antara pendengar ngon ureueng peugah. Ya, jadi timbul keseriusan inoe, lagèe ureueng beuet. Ka, yang pertama syahadat tauhid, yang kedua syahadat rasul. Dua boh nyan meuceukeut kepada syahadat. Meuikat agama ngon limong boh rukun. Nyang peurtama, nyoe kan syahadat tauhid, nyoe syahadat rasul. Keunoe neu-eu ma hanjeuet nanti nyoe. Nanti watèe neuwoe jeuet neupraktekkan, toh bak duduek nyan jeuet cit neupeugah. Nyoe syahadat tauhid, nyoe syahadat rasul. Nanti hinoe, nyoe seumbayang, nyoe puasa, nyoe boh jakeuet, ék waji dan uyueb nyoe ju kan. Nyang peureulèe keuneuk peugah dua boh nyoe. Hana taék waji, hana taboh jakeuet, hana taseumbayang. Kapeue tapuasa pih tan? Peue keuh jeuet tamong syeuruga? Tamong syeuruga kon ngon seumbayang. Kon ngon puasa, kon ngon boh jakeuet, kon ngon ék waji. Keu kiban kon Teungku, meunoe. Sidroe ureueng geupula bingkui inoe meunasah geuseumbayang jih gobnyan ngon dok geuh hana geuwoe-woe meunasah. Ikheun lé gob, "Ah, Teungku nyan hana geuteubiet-teubiet lé gob meunasah seumbayang sabe, peue keuneuk maté peue lé." Ci ka tanyong bak droe geuh, "Teungku, keu jeuet droeneuh hana teubiet-teubiet lé meunasah, reuncana keuneuk tamong syeuruga." Nyan salah. Nyan, bèk seumbayang seumata-mata keuneuk tamong syeuruga ngon seumbayang. Hanjeuet meunan, kon ngon seumbayang tamong syeuruga. Nyang namun, salat, seumbayang, puasa, boh jakeuet, ék waji, ini merupakan alat transport yang dapat menghantarkan si pelakunya menuju ke dalam syurga Allah. Tapi kon semata-mata sembahyang keuneuk tamong syurga. Tamong syurga, dua aneuk, aneuk kunci, kunci syurga. Dua aneuk sagai aneuk kunci, putra. Ka teungoh maté lampu. Ya, meutuah, meutuah, ya, meutuah, mudah-mudahan tanyoe ahli syurga ni, beuh. Yang pertama syahadat tauhid, yang kedua syahadat rasul, dua boh. Maka, andai kata lagèe haba bunoe lôn peugah kan, itanyoe kan ka kaya, kôb jai ka harta teuh. Han taék u haji kan, ka keuh hana neujeuet neumumaté ju ngon harta nyan. Ha? Kok rayeuk efek hana taék u haji nyan. Bèk tapike tanyoe ék tingkat-tingkat kadar-kadar biasa, hana meutuah. Hana meutuah tanyoe beuneupeuté. Hana neuék u haji, hana neuboh jakeuet, hana neuseumayang, hana neupuasa. Pertahankan dua boh kalimah nyoe beumeuleukat inoe lam dada. Kalimah syahadat tauhid dan syahadat rasul. Kenapa? Karena dengan dua boh nyoe keu penentuan kepada hamba masuk atau tidaknya ke dalam syurga Allah. Nyoe ngon nyoe tamong syurga. Ngon dua boh kalimah. Maka meuikat agama. Laén ka terlepas karena kita tidak hantom tapeubuet. Apakah ék u haji, apakah hantom tapeubuet laén. Meusapeue, seumbahyang pih tan. Tapi tanyoe iman mantong tapeutheun. Mantong lah meuagama ureueng, mantong lah iman. Karena iman, iman lam dada nyoe mim tuah. Pakon peureulèe lôn peugah atra nyoe. Ban-ban nyoe di Bireuen na salah sidroe warga Aceh nyang icok lé kafé iba keudéh u Medan, dibaiat ipeutamong Kristen dengan tawaran péng nyang luar biasa. Mi meutuah, atra nyoe karena kureueng pendidikan, kureueng perhatian geutanyoe kepada ilmu agama, maka itu'oh lhôh lé gob. Watèe ieu lé gob, oh ma, nyoe peureté deuk geuh nyoe. Ijak aju. Lé icok geutanyoe, imeukat-meukat teuk bak gereja di Medan idéh, liak peugah idang jih ju keu Paulus. Saya lahir daripada orang tua saya, orang Aceh, orang Islam. Saya pernah mondok di pesantren, tapi hari ini saya berubah keyakinan masuk Kristen. Kenapa? Karena bagi saya Islam itu tidak ada kedamaian. Begitu saya kenal Kristen, maka saya mendapatkan kedamaian dan kebahagiaan. Beuneupatéh kon gara-gara nyan. Beuneupatéh karena Allah. Lôn na diundang khutubah. Na diundang khutubah keunoe u gampông nyan. Cerita lé awak gampông nyan. Ternyata ya parabo nyoe meukumat utang ka teulingka kieng. Hana ngon bayeue. Nyoe meunyoe hana ibayeue lewat daripada buleuen nyoe, ikoh takue lé ureueng po péng. Hana ituho rak laén jih, ilôh lé kafé. Nyoe peureté deuk sang meurot taeu wajah. Irekrut, itawarkan, ikah uroe nyoe kubaiat masuk Kristen, per minggu 7 juta. Aneuk dara ka kalon keudroe keu nyang paleng tari, nyang mantong gadis cok saboh, rumoh ubé raya kupeugöt, moto kubloe. Goyang iman. Maka mi, apapun tawaran keu geutanyoe uroe nyoe, pertahankan iman. Kenapa? Karena penentuan tamong syurga. Man gua hana seumayang, hana seumayang teut. Muka geubuet han. Mangka lôn peugah jih ilèe, enteuk lôn balek keunoe, lôn peugah jih ilèe. Nyang saboh teuk bunoe hana seumayang, hana puasa, hana boh jakeuet, hana ék u haji, sapeue tan. Ék geupeutamong lam neuraka. Ci jaweueb teuh. Han. Meunoe kon balek haba, meusti meunoe. Bahasa peutamong, bahasa peutamong. Nyoe muphom bahasa Aceh? Muphom? Simak. Geupeutamong, geupeumulia, geupeursilahkan. Saboh tujuan kan? Lôn ulang. Geupeutamong, geupeumulia, geupeursilahkan. Ék nyoe keu bahasa ahli neuraka, eh? Hana meuho silom, umpama meunoe. Inoe rombongan keuneuk tamong dalam syurga. Geukheun lé malaikat, "Silahkan tamong penghuni syurga. Inilah balasan yang diberikan Allah kepada kalian. Apa amalan yang telah kalian perbuat, inilah yang disediakan Allah. Silahkan tamong." Persilahkan nyan keu ahli syurga. Keu ahli neuraka pane geupeutamong, hana geupeu inan. Iban cit, mat bak aki, pam, ka tamong, ha. Nyan kawan awak-awak tamong neuraka. Andai kata punya tawaran kepada mereka ahli neraka, mi tanyoe hana tamong, neupatéh lôn. Meusti keudeh na tawaran kan? Jadi, penghuni-penghuni neraka ka neutrok na. Geukheun lé malaikat, "Silahkan tamong lam neuraka." Lôn umpamanya. Hana peue malaikat bai tamong awak nyoe jih lé jeuet. Mandum teuh saban. Maka untuk neraka tidak ada tawaran. Geupeutamong hana. Sidroe-droe jumak bak aki, bam, bam, bam. Han ka tamong han kinan kai dalam. Ya, maka kembali lom keudeh. Kan ka geutik lam neuraka. Geutanyoe kan mantong na iman kan? Tadi kita bicarakan soal iman. Kita mempertahankan iman, akan tetapi ibadah salat, puasa, jakeuet, haji hana tapeubuet. Tapi iman na. Lôn tanyong lom tiga teuk lé. Perbedaan Islam dan kafir itu pada salat. Maka ureueng Islam nyang hana sembahyang jeuet takheun kafé? Hanjeuet. Seulagi si nyang hana seumbahyang nyoe mantong jimeuiktikeuet bahwa ibadah salat meurupakan peurintah wajéb bagi geutanyoe ureuëng Islam, nyan gohlom rhot kafé. Tapi watée ipakat lé gob meupeukabéh, meupeubeuah, atawa meupeureumeh peurintah Allah, hinan rhot keu kafé dan murtad, naudzubillah. Maka mi meutuwah, meunyoe memang geutanyoe lagée haba bunoe tapeugah kan, hana seumbahyang, watée geupakat lé gob, watée na azan, bék taanggap seupele. Nyan azan nyan umpamanya ya, nyang sering azan di meunasah atau di masjid, kan ureuëng, huköm nyoe kan Teungku Hasan, kadang Teungku Mae, kadang Teungku laén ya. Nyan bak adat jeuet iteubiet su lam babah geuh nyan, tapi pada hakikatnya itu panggilan daripada Allah. Maka geutanyoe rugoe. Ureuëng-ureuëng nyang keutika geudeungoe azan gohlom ék geutiek buet peugateun donya uroe nyoe untuk geujak seumah Allah, geujak dong siat geujak seumayang. Tanyoe hana tateupeue lom peue atra hikmah di balik salat mi meutuwah. Andai kata neuteupeue kan, malam nyoe ju payah neuqadha ubena keutinggalan lam ibadah salat. Maka jih timoh peunyakét lam tuboh tanyoe gara-gara seumayang hana jeulaih nyoe. Nyoe watée neuseumayang, watée neurukuk lôn peugah nyoe bacut, watée neurukuk neudeugon bacut. Nyoe, nyoe. Karena hinoe meuah, nyoe bak lungkiek likot nyoe, lungkiek nyoe, nyoe iduek kumeun, kumeun daripada jeuneh makanan nyang meuracon uroe nyoe menjadi beunih daripada peunyakét, iduek bak lungkiek nyoe jijeuet keu sentral, teumpat ipiôh daripada beunih peunyakét. Jareueng melakukan ibadah salat atau salah melakukan dalam gerak dalam salat, salah, maka tidak ada fungsi. Nyoe watée tadeugon, meunan cit watée tasujud, meudeugon mandum, nyoe meudeugon. Malam nyoe jeuet neutés hinoe pih jeuet neujak. Malam nyoe ju meunyoe kon neujak balek keunoe mantong lôn hinoe. Neuduek watée neurukuk, maka jih bupatah. Rukuk, watée rueng geutanyoe meunoe, nyoe bupatah. Watée phon tasujud, tarukuk nyang meunoe. Kon gohlom béh nyoe, gohlom timang. Tadeugon, tapeutreun bacut-bacut rueng nyoe. Peutreun, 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 sampai tarek ata likot nyoe. Óh watée ka tarek neupeutheun, neukheun subhana rabbiyal azimi tujoh goe jeuet kheun. Beujai, beutrép. Alian watée neukheun sami Allahu liman hamidah, rasakanlah kesejukan daripada tumét tanyoe sampai u likot rueng teuh, lancar kembali darah. Neu hikmah salat. Hana tem? Maka jih inoe 35 ureuëng ka keunong darah mamèh. 35. Jameun nèk-nèk tanyoe 72 meugeuturi tan peunyakét. Tanyoe han tatem lé ibadah salat. Neu ureuëng-ureuëng nyang jeuet keu makanan geuseumayang, seumayang jeuet keu makanan, teuh jeuet keu makanan. Awak ka hana meucéh seumayang wajéb, sunat-sunat geutakak jih nyan. Setidak jih geurakan tanyoe sabe-sabe bergerak, anggota tanyoe bergerak. Nyoe gohlom lom eunteuk bab ureuëng seumayang duek. Nyoe tapeugah tabab seumayang mantong sang lôn kon han sép watée. Nyan seumbahyang, lôn peugah beu tapa, ya, boh, pokok jih beucepat bak neujih. Jadi, meuteumé peugah mandum. Bak seumbahyang duek, tanyoe han ék tadong. Kadar han ék tadong untuk takeubi, ék na. Meunyoe ék tajak meulhèe boh tapak, umpamanya. Ék tajak mantong. Sa, dua, lhèe, baru teuka leumoh. Nyan han sah neutakeubi sira neuduek. Baik tanyoe leumoh meulayeue mumang wahai kudong, kuduek yue keudeh. Ini takeubi han sah. Karena penting bak dong takeubi nyan nyang meumasalah. Oh, ilôn cuman 2 detik, 3 detik sagai ék lôn dong. Watée 3 detik nyan pakai untuk takeubi, ahli nyan duek. Nyan aturan seumayang. Itu nyoe kan cukup hayeue nyoe. Ha, kadang-kadang nyang dari rumoh ju tajak phon. Na nyang mé kursi ju dari rumoh peuduek jinan geupike nyan lagèe aduek bak warong kupi na. Seumbahyang deungon taseumah Allah nyan. Iban jeuet tamén-mén nyan gohlom dalam bacaan. Lôn jai tan meuteumé ureuëng bacaan di sampéng teuh lôn deungoe. Lé kiban geupike lé soe peurintah seumbahyang, pop yo teuh. Allahu Akbar sagai nyang na timang lagèe bunoe na. Bismillahirrahmanirrahim. Ingat droe kupu ka geuseumeumbo nyang pu nyoe. Iban seumayang itu teungoh tatanya jawab ngon Allah Taala dalam kitab Miftahul Jannah. Sikalon inan kiban seumayang seorang hamba. Allah ikeue tanyoe nyan. Ikeue teuh tanyoe berhadapan dengan Allah. Watèe takheun, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," nyan sunat kheun. Bèk tanyoe dan baca Fatihah bismillah. Kadang-kadang di model ureueng nyoe si bismillah nampat li ka. Na saboh-saboh imum nyan, na payah ikot imum nyan. Laén mazhab. Gak peukiré-kiré droe keunoe ikeue tanyoe. Nyan bèk ikot tanyoe buet droe teuh. Na i Banda Aceh kok jai ka tersebar nyang aliran meunan. Lôn na meuramah cit daerah Syiah Kuala saboh meugreb, ngon Abati, ngon Abon, ngon mau beurangkat. Ka lheueh lôn peugah, bak lôn, bacaan sang Abon nyan bèk neuikot, berarti lôn teuh payah neupari nyan. Han, nyang jroh nyan, Ahlussunnah, Ahlussunnah. Kira nan turi, bèk lé neuikot. Lheueh Allahu Akbar, hana, lheueh iftitah, hana bismillah nyan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Langsung ju udép. Amdé kan tajak bak imum, tanyong bak imum. Nyan langkeh na tinggai bismillah, bijah na kheun. Hanjeuet, dan tanyong Imam Syafi'i payah kheun. Nyan salah satu bagian daripada surat Fatihah, bismillah. Nyang beumuphom tu. Dan watèe tabaca, beubacut-bacut. Perbandingan ngon geutanyoe Aceh. Karena kita orang Aceh kan, fasih dalam berbaca, raséh. Lidah ureuëng Aceh hayeue that dalam berbaca, peue kheun Arab. Apakah kitab ataupun dari kitab suci Al-Quran, watée tabaca dia raséh that. Watée takheun ghairil. Nyan bak neuduek nyan neupraktek lam babah droeneuh ju. Ghairil, huruf ghin meuklok ngon langét-langét. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ruh. Abang murit paling dong idéh, balik ureuëng Jawa ada imum nyang hana can tang kiban cara. Ilong halon teukeubri nyaka, ilong halon teukeubri ilée, lôn eu peue beugeuteuan. Kiban peugeuteuan teungku, ghairil ma keudua lah keudolin. Ingat droe ku ék nyoe, ék nyoe nyang kudeungoe lom tiga tu ilée barangai keudua. Teutap begitu. Boci neubayangkan siat. Peue mantong kira geukheun lé Allah Taala, malaikat ka kontrol seumbahyang hamba beuh. Kamat palée dari apui nuraka, asai salah baca kapeh bak ulée. Nyan kub jai ureuëng-ureuëng nyang maté bak seumbahyang tu. Ghairil, ghairil, ga, ga. Ghairil ma keudua lah keudolin. Hana empat cok, ya Allah, Tuhanku. Meunyoe teukeudi rhot lam lueng teungoh hana ié, watée teubiet ié, hai jak ié, hamba meutheun. Nyi tanyoe ladak-ladak that ureuëng ka jeuet meunan laju, bék meunan. Buat perubahan, tapeugét maulid nyoe, malam ada tausiah agama, taeu di mana kekurangan tanyoe dari sisi ibadah. Ha, watée taibadah bék salah, nyoe tacok. Bila peureulée, nyang leubeh intinya, rapatkan barisan, jak beuet. Bak beuet tatanyong gurée, uroe nyoe ci tunyok jaroe siat inoe bandum nyang i luwa pageue nyan adalah tuleueng. Soe na ureuëng nyang ka leubeh harta, bak saboh uroe geujak bak abu, bak gurée-gurée gak keu, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Abu, lôn harta ka leubeh, keuhidupan ka mewah, dumpeue ka na. Ureuëng inong lagak, aneuëk miet ramé, rumoh rayeuk, moto lôn na. Lôn uroe nyoe Abu neuci simak dah Fatihah hana jeulaih." Teuh na ureuëng ci tunyok jaroe. Ubena péng langkée keuneuk trok keuneuk jok keu ureuëng nyan. Hana meutingat teutan. Boh bak kira, "Mi, udeb hana treb lé, Mi. Tengok karab kiamat donya." Karab kiamat donya nyoe, beuteh bèk. Bèk enteuk lagèe saboh teumpat lôn dakwah na ureueng tuha sidroe ikeue. Na ureueng tuha. Nyoe tengok karab toe kiamat, donya ka toe kiamat. Bèk lé neumayum. Persiapkanlah amal untuk tawoe bak Allah. Geukheun lé ureueng tuha nyan, "Teungku, toe lé lôn tanyong." Ha, bèk lé tanyong lam dakwah lah, enteuk mantong. Ka hinoe timai deungoe lé ureueng. Sabab biasa that pendakwah nyan, dari manyak-manyak droe ku jameun, ka pèk-pèk ureueng tuha nyan. Dari cèk-cèk droe ku jameun nyan. Asai na pendakwah jameun nyan, geukheun, "Nyoe tanyoe hana treb lé, tanyoe di penghujung masa, donya ka toe kiamat." Manyak lôn teungku, nyoe uroe nyoe ka 63 ka umu droe ku. Mantong teuk kudeungoe bak droeneuh donya ka toe kiamat. Nyang keuneuk tanyong bak droeneuh, kiamat pajan hana goe trok. Nyan di apa tuha bangai. Geupike lé geuh nyan kiamat peugateuen geuh nyang piasan donya. Mi, peugateuen, peukheun, kiamat kon peugateuen, meusti kon piasan, neupeugah lé Nabi bak para sahabat teuntang kiamat. Geutanyong kan? Geutanyong, "Ya Rasulullah, pajan kiamat donya?" Nyang tanyong ngon nyang neutanyong nyoe sama-sama hana meujan. Karena itu merupakan rahasia Allah. Cuma geukheun lé Rasulullah, uroe nyoe meunyoe na teuingat nyoe keu kiamat, nyang peureulèe neupike, ketika kiamat itu datang, persiapan apa yang telah engkau persiapkan untuk menghadapi akhirat? Geutanyong lé Nabi. Neupeugah lé Nabi peristiwa kiamat. Nyang neueu haru-hara keujadian watèe keuneuk kiamat, andai kata na ureueng meungandong, mi, tanyoe meungandong watèe meulahirkan na sakét? Na sakét? Hana neumiet ureueng inong nyoe. Na sakét? Neujaweueb meunan pih susah that. Hék, tateumayong inoe. Nyi, nyi, nyi. Tinggai tajaweueb ka lheueh lôn peugah bunoe. Jeuet, jeuet, han, han, ka, ka, gohlom, gohlom. Beujeulaih aju. Bagah tapeugah, bagah seuleusai, bagah tabaca doa, bagah teualih akhé keudeh. Pahék tateumayong ka. Geupike lé tanyoe lé ku. Kan sakét, watèe meulahirkan nyoe kan sakét, geupeugah lé Nabi, watèe takalon peristiwa kiamat, terjadinya kiamat, sakét, nyum sakét watèe meulahirkan nyan, watèe taeu peugateuen, peukheun nyoe keujadian kiamat, nyoe aneuk miet akan lahé keudroe mi tanpa ada rasa sakét mubacut pih. Mubeuôk hana rasa sakét. Kenapa? Karena jauh leubeh sakét azeub. Azeub Allah nyan, keujadian kiamat nyan azeub nyan. Bèk tapike tanyoe piasan. Ha, aneuk miet nyang mantong ubit nyang ubé nan watèe idong ikalon peristiwa terjadinya kiamat, nyang keu bak dong nyan putéh ôk. Nyan neupeugah lé Nabi, maka luar biasa. Tanyoe tameudoa, "Ya Allah, mudah-mudahan bèk tateumé kalon. Bèk tateumé kalon." Tapi yakinkanlah. Kenapa? Karena masa kepemerintahan para nabi itu, Nabi geutanyoe geubi watèe siuroe tingoh. Atau perbandingan dengan akhirat 1500 thon uroe donya. Siuroe tingoh akhirat, uroe donya 1500 thon. Meunyoe 1500 thon, nyoe ini kan untuk jaga-jaga, ya. Lôn tanyong bak geutanyoe masyarakat. 1500 thon. Uroe nyoe Hijriah 1441. Padum tatamah mangat jeuet keu 1500? Beutajam. Beutajam. Na rumoh sikula toe-toe nyoe na. Tali teuk-teuk jameun nam peugah lé. Hana cit tajam sagai ulée. 1441. Padum tatamah mangat iteubiet 1500? 59. 59 pangkat treb that. Dak surah aneuk manyak ubé noe atau sinyak teuh barô lahé. Tabôh ju umu 59 thon teuk. Berarti kan sigoe rayeuk aneuk miet teuk pangkat treb that. Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani berpendapat bahwa umu donya hana trok 1500 thon. Bak 1400 sekian-sekian, nyoe ka mulai bergejolak. Nyoe mi, hana pun neupeu bangga droe, hana pun nyang ngieng-ngieng teulông meunoe gohlom yo lông, hana tayo lông. Nyang peureulée neuingat, bumoe nyoe donya geuneuk lheueh lé Allah, geuneuk lheueh, geuneuk pancô. Tanyoe-tanyoe keumbali keudeh, kon hinoe teumpat tanyoe nyang hakiki. Hinoe adalah teumpat dalam sandiwara siat sapo. Pajan lom neuneuk peugét perubahan. Pajan lom geutanyoe keuneuk keumbali keu jalan taubat keupada Allah. Meunyoe kon na mat watée masa lagée nyoe, umu teuh mantong, ha, keuseuhatan mantong geubri lé Allah, teuga teuh, tapi ibadat kita tidak mau, seolah-olah tanyoe mandum hana peureulée. Tapi mi, maka teutap lôn peugah, geutanyoe nyang hana-hana seumayang bunoe kan peuteun iman. Kenapa? Pada saatnya lé geulhom tanyoe bunoe, geutanyoe ureuëng Islam ka lé geulhom lam neuraka. Bam geulhom. Nyan na masa tanyoe geupeurintahkan Malik Zabaniyah oleh Allah. "Malik Zabaniyah, turun kamu ke dalam neraka." Lé Malik, "Ya Allah, lôn treun ya Allah." "Treun!" Mangko peue lôn treun lam neuraka, mereka neuyue tiek-tiek awak nyoe, ureuëng nyoe neuyue bloh lôn keunoe. Bloh! Taeu pat, pat basa goe jih soe. Taeu pat Muhammad isujud, ilakée lé Muhammad, ubena umat Muhammad, "Ya Allah, jangan Engkau sisakan di dalam neraka." Maka bloh. Bloh lah Malik Zabaniyah lam neuraka. Peue tugaih, ya Allah, ubena umat Muhammad nyang mantong tersisa iman, walau ubé padé keudeh, ubé lhok, angkat mereka watée. Beuet mandum, ka abéh masa teuk. Nyan kalon istimewa kita umat Muhammad. Nyoe keuh bunoe fungsi tapeurtahankan iman. Meunyoe memang lahé bak ma teuh seumayang hana puasa dan tapu hana teubeuh, tapi iman bék sampai kafé. Kenapa? Kalau halnya geutanyoe ka beurubah akidah, kembali kepada kekafiran atau tatamong kafé, naudzubillah min dzalik, khalidina fiha, maka kekallah mereka di dalamnya neraka selama-lama. Ada kalanya mantong na iman, neucok lé malaikat neupeuteungoh saboh-saboh watée neuraka tadi. Ubena umat Muhammad ka abéh meuteudong nyan teuh. Kheun Allah Taala bak malaikat, "Malaikat, mandikan mereka." Dalam suatu riwayat, yaitu bak krueng, krueng Hayyah. Atau riwayat yang lain juga menyebutkan jelas kepada krueng Kal-Kausar, mandikan mereka. Teumanoe lé, karena kuto, kuto. Tanyoe tateungoh neuraka kuto. Nah, lagée droeneuh ngieng-ngieng teulông karena itam that, itam nyoe laba. Nyoe laba kamoe ureuëng itam, maka nyang na itam-itam inoe bék droeneuh meurasa minder. Tanyoe beuruntung that geubri itam inoe. Nah, teungoh geuhôi lé malaikat, "Hai, keunoe, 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 keunoe." Pat teumpat. Geuneuk teut, geuneuk teut nyoe geuhôi mandum. Teut, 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 teut. Jak lôn. Hai, peue buet kah ureuëng sot-sot keudeh lé, keudeh lé. Keu lôn malaikat kan gohlom, "Peue gohlom meuhôi nyang itam pakon ka lheueh meuteut kah, keudeh, keudeh, keudeh." Hana deh teut. Ah, mak nyang putéh-putéh beukali keunong teut asai putéh. Hai, kah gohlom, keunoe, beup. Ha, jeuet nyoe beubangga, nyang putéh-putéh bék lé neucét keu putéh, neubalek keu itam nyoe neupatéh lôn. Ya, meunan ureuëng siang meutuah. Geupeuék di tengok watée mandum. Kheun lé Allah Taala, "Tateumanoe, tateumanoe, beugleh, bék meugeuratan, ha, bék kuto dengan kotoran neraka, mereka ingin dimasukkan ke dalam syurga, maka layaknya dibersihkan." Teumanoe lah tanyoe ka gleh mandum. Beuet lom u ateueh, neukheun lé Allah Taala, "Pakaikan mereka dengan pakaian syurga tujoh lapéh sidroe-droe ureuëng." Nyang watée taingat tujoh lapéh sidroe-droe ureuëng, kiban keu geuhon meujeuet tajak pih tan. Beda. Ha? Silapéh i donya, i donya silapéh tapakée meunyum tuboh. Meunyum. Jéh tujoh lapéh pakaian syurga, hana meunyum lagée hana tapakée bajée. Ya, tapi bék bangga. Bék bangga kita nyang bukon nyang hana tatem peubuet ibadah, ikheun tapi, "Ah, hana peue-peue pada, eh. Hana peue-peue, eh, leuteut nyoe berarti meuteumé tamong syurga." Memang hana peue-peue, tapi tetap ada stempel bak tuboh geutanyoe, mantan neraka. Ya, mantan, berarti awak bareng teungoh ideh nyan. Bék bangga dah. Kan kali geusok tujoh lapéh sapo? Geukheun lé malaikat, "Silahkanlah kalian menikmati keindahan nikmatnya syurga." Watée taneuk tamong, nyoe kan pintoe syurga nyoe. Hai kan inoe, contoh. Hai inoe. Dah, ayo kan ramé-ramé nyoe. Teumé tamong di syurga. Teumé tamong, teumé tamong. Ka meunan hai tanyoe peukateun droe teumeunan. Watée trok bak pintoe syurga, keulingon. Hai, ternyata kon tanyoe phon. Awai gob pai dalam gob kami tenang-tenang, tanyoe dudoe kosang nyoe. Hai, keu kiban tapeugah, meutem teumé tamong. Ngon buka tamong taju. Ka sidroe ku ureueng bujur tamong meunoe, nanti awaknyan ngejek-ngejek tanyoe di banjara. Alah bai ngejek keudeh, peue ikheun-ikheun ni keudeh. Keu boh tamong kah telepon jeuet. Nyoe watèe neuk tamong, watèe eu. Oh, manang ku imum nyang kuteunak ikei jameun panyang awai gobnyan. Lheueh kuteunak ikei, gobnyan teupon ikei nyang tamong, tamong kayue. Hai dijeuet tamong sidroe, karena icupu peulunco lé daripada peukheun penghuni syurga. Sidroe ureueng barô keuneuk tamong. Yan, keujeuet teulat awak kah. Nyang ikei, ikei, nyang tamong, tamong, ikei, ikei, kalau tamong, ikei, ikei. Ikheun saboh teuk, na ngon sidroe teuk. Ah, bèk ka tamong gara-gara ikheun lé awaknyan. Tanyoe ka that tawoh-woh inoe kan, geupike malaikat na tuho pintoe, meugeupeutunyok di pintoe sot, tanyoe teuk bagi nyoe. Ka tamong ju meutajam, tamong ju. Watèe tamong ikheun, "Hai, keujeuet teulat. Pam sangkot, na sweeping, na razia meunoe, pa na keunoe." Kheun lé awak nyoe, bèk ka kheun awak kèe, awak kah, kiban lé. Ah, sampai até keu awak kèe, awak kèe salah ék moto meunurot geuruwah lam neuraka awak kèe. Nyan peugateun lagèe-lagèe nyan lam syurga akan tateumé rasa. Dan mudah-mudahan, mudah-mudahan kita terlepas daripada seksa apui neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nyan ingat, dikheun lé Rasulullah, "Tafarraqatil yahudu ala sintaini wa sab'ina firqah, wa nasara kadzalik." Kafé Yahudi akan terpecah mereka kepada 72 golongan. Wa nasara kadzalik, Kristen 72 cit. Wa sataftariqu ummati ala salasin, akan tetapi pecahnya umatku kepada 73 golongan. Kulluhum finnar, kata Rasulullah, mandum lam neuraka. Teukeujeuet sahabat, teudong mandum. Mandum lam neuraka. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kulluhum finnar?" "Kulluhum finnar illa wahidah," kecuali nyang saboh. Neutanyong lé sahabat lom, "Ma hiya ya Rasulullah?" "Ana, ma ana alaihi wa ashabi." Adalah mereka yang ikut lôn dan ikut sahabat lôn. Atau dengan bahasa lain, ahlu sunnah wal jamaah. Maka mi dan ayah yang meutuwah berbahagia, pertahankan iman semata-mata beriktikadkan ahlu sunnah wal jamaah daripada bimbingan ulama-ulama geutanyoe nyang na di Aceh. Bèk tameucre-bre, bèk tameupaké-paké, geutanyoe bagaimana arahan alim ulama, demikian juga yang geutanyoe kerjakan. Mudah-mudahan selamat dunia, alam barzakh aman, sampoe di uroe bangkét geutanyoe akan selamat adanya. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, takalon sisi kehidupan Rasulullah tiga set. Teubeuet nyoe keuneuk cok adalah contoh suri tauladan yang baik itu ada pada diri Rasulullah. Maka takalon kebiasaan beliau dalam rumah tangga sebagai seorang pemimpin, bagaimana dengan istrinya, istrinya bagaimana dengan suaminya, demikian juga kepada anak-anaknya. Nyoe keuh contoh ureueng taterapkan dalam rumah tangga supaya mendapat suatu mukjizat, keberhasilan lewat tapeugöt perayaan Maulid Nabi. Kalau itu tidak, maka tidak ada hasil. Hana hasil. Tiep thon tapeugöt maulid, tiep thon tapeugöt dakwah. Apa yang telah kita ambil, apa yang kita dapatkan daripada acara tersebut? Andai kata gohlom na perubahan lam rumoh tangga dari pribadi geutanyoe, maka ini semua buet sia-sia. Mi nyang meutuwah, lôn keuneuk peugah bab nyoe lé bacut, Aminah. Nan turi Aminah. Nanti jih kan Aminah Ampung Neo. Aminah nyang mak Nabi lah. Peurumoh dari Abdullah. Kan mak Nabi. Watée geumeungandong keu Nabi geutanyoe. Ha? Nyan hana meuri geuhon mubacut. Ha, nyoe pih jeuet cit mi. Kandungan ini bisa jadi motivasi. Walau nyoe lôn gisa bacut u likot untuk tarék lakoe. Keunan lakoe-lakoe nyang hana seumayang lom nyoe. Lakoe nyoe ka meuli seumayang. Nah, mi, meunyoe lakoe hana seumayang, Bu? Bui! Lakoe hana seumayang, nyoe neujaweueb beuseureuntag beuh, agam-agam, nyang inong-inong beuseureuntag neujaweueb. Lôn, ilôn pih lôn peugah tajam-tajam. Meunyoe lam rumoh tangga lakoe geutanyoe hana geuseumayang, berarti lakoe tanyoe. Meunyoe lam rumoh tangga peurumoh hana geuseumayang, berarti peurumoh. Lam rumoh tangga ban saboh rumoh hana geuseumayang, berarti ban saboh rumoh. Nan turi bui? Nan turi bui? Nyang keu nyang neubi-bi bu nyan. Ya, ban lôn peugah, mi bék dianggap sepele that dalam bab nyan. Maka ureueng inong, nyoe kan tadi kan kita berbicara soal kandungan. Kenapa kembali kepada bab salat? Maksud lôn meunoe mi, ini bisa menjadi satu motivasi. Ureueng mumé nyoe jeuet motivasi. Karena itu nyoe mi teungoh mumé, ureueng agam ka hanjeuet jiôh. Ureueng agam hanjeuet jiôh keu keumiet nyan teumpéng. Watée éh malam nyoe ka agak meuniréng meujup nyoe kan? Watée meuniréng meujup. Teungoh-teungoh malam kana tanyoe, watée teungoh mumé. Nyoe peugah haba sabe inong tanyoe ureueng agam na geudeungoe nyoe. Watée teungoh-teungoh mumé teuh éh malam, keunan tanyoe lagée meujan-jan lagée itrom lé burung na. Meujan-jan, meujan-jan. Eh? Ureueng agam kan gabuk, "Dek, dek, pakon, pakon, pakon." Hana, hana teupeu bang, hana teupeu bang, tangan aneuk miet nyoe ho kai ék, hai. Ho, ho, ho. Nanti tiga tu teungoh-teungoh malam. Aduh, bang, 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 bang. Jeuet, jeuet pulang. Nyoe ho aneuk miet ka u likot, nyoe ho sini ustaz. Nyan teuh tanyong kan, keujeuet u likot teuma aneuk miet, meunoe ayah, tapi nyoe kan hana payah tapeuubat nyoe. Karena meunurot lôn punyuem-punyuem sang-sang kan, aneuk miet tanyoe gét meurunoe rukuk sang lam seumayang. Meurunoe rukuk, tapi nyang ya teuh aneuk miet sang watée lôn punyuem, kon ukeue rukuk, u likot meunan lagée ibot. Oh, nyan ya takot patah. Nyang keu, sabab meunoe ijih seulama lam kandungan, han tai eu yah rukuk meunoe, neurukuk sigoe-goe ukeue. Ya, maksud lôn. Meusti jadi motivasi untuk daya tarik suami mangat geutem seumayang. Ka, kembali. Aminah teuh geumumé hana meunyum sapu geuhon, karena kenapa? Ada jadwal, ari, jadwal jaga oleh malaikat nyoe meugantoe-gantoe shift. Treun, malaikat jih, treun malaikat nyoe, peuet-peuet droe, lapan-lapan droe, nam droe, tujoh droe. Treun jaga kandungan kekasih Allah di dalam teubeuet. Maka jih Aminah hana meurasa geuhon. Ha? Hana meurasa, tapi Aminah jameun jareueng geuteubiet. Hantom geuteubiet pi. Dan ureueng sampéng-sampéng rumoh Aminah kan hana geuteupeue bahwa Aminah teungoh geumumé. Pakon? Karena hana geuadé-adé nyang ka geutanyoe adé. Geutanyoe ka le nyoe kan? Kan le tanyoe, tanyoe mak tanyoe jameun, mak tanyoe jameun, ha? Watée geumumé kan geutôb ngon ija batée kan? Geutôb lah. Ha, karena kan adab, nyoe kan beuna adab juga. Geutôb. Dah watée geujak pi kan timang bacut. Dak hék bacut. Maksud lôn meu'en tuha kan, uroe nyoe umumnya geutanyoe mumé kan, bupat nan eu ureueng mumé watée geujak meunoe. Nah, nah inoe. Hana, mandum ureueng mumé pada umumnya ya, bandum. Mandum ureueng mumé pakai busoe siku ganya rot likot, that tumpang adé meunoe. Ya, Melayu tu. Dan hana tôb, hana pakai ija, ureueng tuha tanyoe jameun geutôb karena meuadab. Maka aneuk nyang lahir pun meuadab. Watée takheun nyak, ajak nyang siat keudéh, bak u blang ka peugah-peugah nuduk nulông. Lheueh, ha. Ya, neupatéh keu aneuk uroe nyoe. Neu-eu tiep watée mumé. Ka lagée nyan raya, ka lagée boh lebu tanoh nyan ta-adé bak gob lom. Jak adé bak gob, jak u pasai lom tumpang. Jak u pasai, nyan boh lebu tanoh padum. Di awak meukat boh lebu, pane boh lebu nyan ieu keunoe itanyong. Ka nyang boh lebu nyan padum buleuen. Hana adab, hana adab nyang ka jiubah. Atau meuteu'oh ureueng inong Aceh sekarang nyan kayak gini, meuteu'oh, "Alah hebat lakoe lôn jipeugét lôn lagée nyoe." Malah gob hanjeuet. Kan saban-saban carông untuk bab nyan nyan. Hana payah tajak peugah tadi bak gob, atau teungoh-teungoh meungandong lagée nyan peugah bak lakoe. Lakoe pih beuna beujalan bacut pikeran, bék tajak teng-teng peurumoh teungoh mumé. Ieu lé gob hana adab, hana akhlak. Nyang tanyoe nyang teungoh tameungandong, tatôb han sapeue tan, paih tateubiet u luwa. Na ureueng teungoh ban lé geupeuteungoh leumo gob saboh i blang nyan. Geuwoe mantong meureuôh-reuôh nyan bak geureutek, ting keunong ateueh pruet droeneuh, peue haba? Nyan hana peue neumeukaôi, teutab cucoe pancuri leumo jih nyan. Maka jih nyang hana that-that peureulée teutab jak duek i rumoh keudéh meureutéb-reutéb. Ayah beuet-beuet nyoe ngai deungoe lam kandungan iteupeue bahwa amai sering imat Quran. Kon dak mat meunoe mantong di kandungan. Nah, ilak baca. Ya, baca, yah pih meunan, seumbahyang. Maka lôn peugah, pakon aneuk uroe nyoe hék that teuh seumbahyang. Karena yah iphon i rumoh han taipeubuet. Ilôn lôn punyueng droe lôn. Hak lôn aneuk miet gohlom 2 thon pih. Gohlom 2 thon. Meuijak mantong rubah. Aneuk miet. Tapi karena kita sering melakukan ibadah salat, siuroe keu siuroe jih ingieng. Peue geupeugét yah lôn, geupeugét geuh nyan. Keu leubeh itikui-tikui aneuk miet, itikui-tikui. Gohlom iteupeue sapeue jih ka imeurunoe tikui miet meutuah. Coba perhatikan lam rumoh tangga. Uroe nyoe ka SMP aneuk. Ha, teuga-teuga tayue jih seumayang, han tajeuet yue takot ibalek tayong takot jih. Idroeneuh seumayang keu droeneuh meusigoe lam keu seumayang. Peugét perubahan keudroe teuh nyang ka meulai dalam bab nyan. Nyan balek lom itu dalam bab meungandong bunoe. Maka mi, teungoh tameungandong hana peureulée that tateubiet taduek i rumoh keudroe teuh. Hana peureulée tapeugah bak gob beu iteupeue nyan. Jaga kandungan geutanyoe sebagaimana neukalon Aminah apa yang diajarkan. Kuatra nyan nyan kôb jai ileumé dalam kehidupan Rasulullah daripada ibu bapanya. Neukiban geujaga kandungan beugét, geutanyoe peureulée aneuk lahé beugét, maka jaga beugét. Nyan daripada harta nyang geupuwoe lé suami pun tatanyong sigoe-goe. Ya, neukeureuja hana, sapeue hana, pane nyoe neupuwoe péng kôb jai. Ha? Peue na neumeukat-meukat narkoba, peue na meunyeleweng droeneuh, pane péng nyoe? Tanyong. Bék tanyoe inong watée le geupuwoe péng lakoe. Teuh hana geupuwoe sapeue barô tincu muka tanyoe. Tanyong ilée, bék neupajoh lé atra gob. Geupuwoe apui neuraka, bék na reuncana pajoh-pajoh apui, na meuudeb kon ka hawa apui tanyoe. Ya, pulang di atra-atra gob, didiklah keuluwarga geutanyoe bak nyang jroh. Meunyoe jroh tadidik, teuntée jroh tiep watée. Watée ka rayeuk hana hék that watée tadidik mi nyang meutuwah. Nyan jaga. Takalon ju bak Rasulullah. Nyan lahé Rasulullah neukalon keunoe. Nyan watée tabalek lé bacut, watée lahé Nabi Isa. Lahé Nabi Isa tutôp pintoe langét limong boh. Pintoe langét na limong boh? Beutajam, beutajam. Tujoh. Watée lahé Nabi Isa kan limong boh tutôp, tinggai dua boh. Nyoe tinggai dua boh nyoe dimanfaatkan oleh Iblih. Teu Iblih watée. Ya, keudeh. Ya deungoe rapat malaikat ideh peue geupeugah. Oh, nyan rupanya geupeugah. Itreun teu Iblih, idong ilikot patong beurhala sesembahan, peue kheun ureuëng jahiliyah bak masa nyan. Idong Iblih. Nyoe. Maka kafé jameun ngon kafé uroe nyoe lôn kheun kan carông kafé jameun. Nyoe, kafé jameun pakon ipatéh keupada patong, karena bak watée nyan mantong imusu Iblih ilikot patong. Maka mereka percaya kalau patong imusu. Ya, nyoe patong nyoe paling su lom. Tu dai peugah-peugah awak nyan. Nyang hana bée lôn peugah, bak lôn keuluwarga le that awak India nyang watée seumah-seumah patong nyan. Lôn, abi lôn dari ideh. Nyan Teungku Putéh RK. RK nan abi lôn nyan. RK nan abi lôn watée mantong di India, neuplueng dari India jameun. RK Rajkumar. Nyoe kon haba peuna, dari India jameun, kalau dusta boleh tanyakan bak abi tanyoe nyang tuha bunoe, Abu nyan. Atau datang saja kepada ulama-ulama Aceh. Teungku Putéh RK, RK nyan tho Abu nyan, nyan ayah geuh nyan. Ayah geuh nyan peubeutôi asli India, dua ngon ummi lôn jameun nyan mantong meucewek-meucewek di India jameun dua geuh. Geuplueng tu keunoe u Aceh. Le that riwayat nyan dan panyang meunyoe lôn cerita, ha mungken teucerita saboh-saboh. Nyan sejarah singkat mantong lôn peugah. Lôn tuan, Teungku Putéh nyan kon nama asli, tapi itu merupakan lakab, seudeukah daripada pimpinan dayah lôn, geujok nyoe nan Teungku Putéh. Nah, nan watée u glé jameun siat, supaya watée seutôt bak itumé. Ai tanyoe ureuëng itam, nan Teungku Putéh ka hai itumé, boh lam nan Teungku Putéh. Jadi ka le dakwah-dakwah geukheun lé Abu Iblam Ladeh. Nyak, tabôh RK bak ujong nyak, beu iteupeue ureuëng nyoe seunambong ayah. Karena abi lôn jameun juga pendakwah. Neutamong keunoe u Aceh, neugantoe nama, neupeusyahadat, tamong Islam, lheueh nyan tamong bak dayah siat, lheueh nyan jeuet keu pendakwah. Mantong nyan, meunyoe ureuëng-ureuëng tuha jameun ituri nyan. Dituri nyan, Abdullah RK nyan ureuëng syiek lôn. Maka meunyoe lôn peugah masalah bunoe, keutauhidan nyang menyangkut dengan sesembahan patong berhala, keuluwarga lôn bék di India, ari tapeugah empat i Medan, kok jai mantong nyang seumah patong nyan. Nyang watée lôn woe keudeh macam peugeuteueng uroe nyoe. Diseudia makanan luar biasa. Keu patong, patong pih pajoh makanan. Nyang neukalon watée kafé jak debat Rasulullah, patong. Itanyoe uroe nyoe kan neu-eu teuakai atau ileumé mukjizat keumuliaan Rasulullah neukalon. Saboh droe, idebat Nabi geutanyoe lé kafé, ikheun lé kafé, "Muhammad, berhentilah kamu mendakwahkan bahwa kamu ini adalah utusan Tuhanmu. Tuhan gata uroe nyoe kon lé Lata, Uzza, Manat seperti apa yang kami sembah. Katamu kalau Tuhan yang kita sembah itu adalah Allah yang kau bawa. Jinoe Tuhan meudeuh-deuh that." Nyan eu di peugah gob. Tuhan meudeuh-deuh dan kiban taseumah. Geutanyoe ureuëng Islam kon ta-eu ilée baru taseumah. Ha? Patéh. Eu ilée baru patéh. Tanyoe ureuëng Islam punya iman. Maka percaya dulu, nyoe meunan baru kalon. Kalon kon ngon mata kasat. Rasa. Rasa nyoe watée tadong seumayang meunyium Allah di hadapan tanyoe. Maka watée ipeugah gob, "Ku ka seumah, lôn teuh lôn woe-woe keudeh jih neugara kok jra dah teuh seumayang nyoe." Nibak seumah Tuhan kamoe Tuhan tan ka deuh ka eu. Meunyoe han sép ileumé piôh teuh meuruwah teuh saja awaknyan. Dan tawaran kok hayeue nyang neukalon Nabi Muhammad, lhée droe troh kafé nyang bak Nabi geutanyoe. Man ék nyoe man Tuhan meudeuh tatupat tan ka taseumah. Neukheun lé Nabi tanyoe. Cuma awak kah nyang ka seumah nyan patong nyan, nyoe nyan. Nyan lah nyang Tuhan. Deuh ta-eu maka taseumah. Rayeuk pih leubeh rayeuk dari tanyoe. Dumpeue leubeh nyan. Yakin watée masa jahiliyah, karena kan bunoe ka lôn peugah. Kan pintoe langét tutôp limong boh, sisa dua boh, iék Iblih, icok informasi, idong likot patong, ipeu-eu, maka yakinlah ureuëng tu iseumah patong. Ka, kali seumah patong. Kheun lé Nabi Muhammad, "Teuma nyoe nyan Tuhan mang, nyang keu nyan Tuhan nyang nyoe." Neukheun lé Nabi nyan, neu-eu teuk ileumé Nabi geutanyoe. Droeneuh na pembantu i rumoh. Na pembantu lôn. Ata gratis peue ata bloe. Di surah jameun budak mi, bloe ureuëng untuk pekerja di rumah secara cuma-cuma tanpa digaji. Meunyoe uroe nyoe pembantu ka na gaji kan? Uroe jameun hana, bloe budak. Maka neukheun lé Nabi, "Droeneuh na pembantu i rumoh?" "Na." "Nyan ata neubloe peue ata gratis?" "Ata kubloe." "Meunoe jeuet, mulai uroe nyoe bék lé tapakée budak nyan." "Pakon?" "Ka keuh watée kupeubuet barang kapeue, kukeureuja keudroe ku." "Kon meunan, uroe nyoe lôn bi sidroe pembantu, sidroe budak secara gratis keu droeneuh." Nyan kheun Nabi tanyoe. Kôb seunang ureuëng karena hana payah bloe, nyoe akan mendapatkan secara cuma-cuma. Neubi, ditawarkan oleh Nabi, lalu neukheun lé kafé nyan, "Oh jeuet Muhammad, jeuet." "Ata pré kan? Pré kan?" "Ata kan, tanyoe dak, nyoe pré barang kapeue jeuet." Lok jeuet, gambek tu. Oh, lheueh buta klo. Watèe takumhôi kuyue jak barangkaho, ka kon jih deungoe. Nyang keu lhèe bisu. Buta, klo, bisu. Kheun lé kafé, "Mak ék nyoe meusapat mandum peunyakét bak sidroe ureueng." Kon nyoe nyang nyoe peugah. Nyang nyoe kheun lé Nabi. Nyang keupeuet lumpuh jaroe ban dua blah. Nyang keulimong lumpuh gaki ban dua blah. Meusapat mandum. Nyang peurtama buta, klo, bisu, lumpuh jaroe, lumpuh gaki. Kheun lé ureueng nyoe, "Man gata gura, hai gata, hai Muhammad. Kiban dan neupeujeuet keu pembantu." Pembantu itu kan, peue kheun kerjanya untuk membantu kinerja kita, ya. Umpamanya tanyoe han jeuet tacok nyoe. "Hai, tacok jih that. Ka koh leumo that. Ka pasang lampu that." Untuk tayue-yue, untuk tayue-yue. Teuma meunyoe klo, tayue ka han jeuet ijak. Ié pih han deuh. Alian jaroe pih han jeuet mumet, gaki han jeuet ijak. Keupeue tajok keu lôn nyang model lagèe nyan, Muhammad? Geukheun lé Nabi, "Bunoe tapeugah kan han jeuet bantu gata, karena jih han jeuet keumalon dan han jeuet peugah haba dan klo jaroe pih hana fungsi ka han jeuet bantu gata. Boh kutanyong bak kah, nyang lôn jok saat nyoe kira-kira na sama ngon ata kah seumah nyan?" Teudong kafé. Ingieng ateueh wajah Nabi Muhammad. Ingieng lom nyan. Nyoe cit. Ya, peue nyoe nyang geuseumah kah nyan? Nyan cit ka eu jinoe. Atau meunoe mantong. Kacok nyang pat beunda, kakheun bak Tuhan kah. Tuhan cit sambot siat. Eh, sambot. Han deuh meu-eu pih jih dan klo dan jaroe hana fungsi. Itu bagaimana kamu jadikan Tuhan? Teudong kafé dimucab syahadat ban lhèe tamong Islam. Nyan eu cara. Maka lé geutanyoe bèk watèe peureulèe taikalon lé gob watèe ijok tantangan, beutaeu ilèe barô tayakin. Kon meunan geutanyoe Islam. Yakinkan, yaitu percaya lewat keimanan geutanyoe, baru kita rasakan peubuetlah ibadah lagèe bunoe geutanyoe peugah. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, kembali dalam rumoh tangga. Ureueng agam. Ureueng agam geutanyoe han geubi deuet ureueng inong, Nabi peugah. Han geubi deuet ureueng inong. Tanyoe bri gèt na bingkeng. Hana pat-pat woe deuet ureueng inong. Ha, salah han sapeue tan, woe ju. Ka buka pintoe bagah bacut, bèk klo keu, kuloh pintoe tu. Nyan teungoh-teungoh malam geuwoe biasa geuwoe bak bola keunan. Geuwoe gak nonton bola nyang na Barca ngon Madrid na. Nyan meunyoe hana geunonton sakét geuh. Ideh jak tumpang keu ngon keudè, hana ngon bayeue preh-preh gob taba lah. Lagèe biasa. Hai peutaba-peutaba, wanyoe keu keumeunong ka guru. Pane peutaba ureueng-ureueng thot. Tayong sigoe dan bayeue keu gob. Abéh can pih tanyoe, teubiet rumoh hana payah ba péng. Hana payah ba péng. Nyoe duek ju inan. Duek teumpat papak nyang na ureueng-ureueng mupéng wujud. Duek jinan meutajam. Hei lo! Hai peutaba sigoe. Gawat sigoe nyoe. Pai turi keu bu. Watèe gara-gara ilok bola keu ideh na ureueng mupéng meuju geuplueng lé sagai gak duek. Ilok! Hai peutaba, entah pane peutaba keu gobnyan tapi. Hana lé peutaba. Woe, woe gob peutaba ie, ha peutaba makanan, woe meudeuet tu. Nyan neukalon teuh woe poh 4 setengah 4 malam ka. Simeunyan sayang teuh, sayang teuh meunoe. Gobnyan nyang hana geuteumé nonton bola teuh nyan sakét, sujud geuh teungoh malam. Karena na cara ma geuh na nyang hana geuteumé eu hampa. Beugeuteumeue eu nyan di kangka geuwoe, watée geuwoe talo lom. Nak geudong rot Madrid meunang, peue kheun, Barca. Talo, deuge watée woe. Woe deuet peurumoh. Poh 4 malam watée geuwoe geudeuet, geukheun ubé raya keu pintoe. Ka buka pintoe bagah! Pukla keu nyoe kula pintoe-pintoe ka teupeue droe. Nyan ureueng meusaboh gampông aja ka geuwoe lom, ka geuwoe, ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh. Geubeudôh ureueng nonton keudroe piasan awak droeneuh. Geubuka pintoe iman nyan. Pulée droeneuh kiban ilée. Peue nyang ôk-ôk lagée di pulée kah? Kiban hana ôk-ôk, lo kah? Ideh kan bunoe ka lheueh kumusu sampai trok keunoe, hana ka buka pintoe. Igoe, igoe, iya, filem baru ni mulai, filem baru. Ka nonton ju, ka nonton ju. Tamong ju dalam. Nyoe keuneuk jak. Kon lo, ayah, tanyoe kan lôn beudôh, teungoh malam kiban lé droeneuh lôn sambông beudôh. Hana, boh buet, deuk, deuk, keh. Kon peue deuk bunoe ka lôn lakée péng 20 bak lôn. Nyan péng 20 nyang kujok bunoe nyan, péng kuat tupah seumula. Lalu kupike eunteuk na jajan keu aneuk miet. Lôn puwoe nyata kan lakée droe neupeugah hawa neumartabak. Mana neubajôh martabak meunan ideh bak keudè. Kubloe martabak, reuncana keuneuk bloe martabak. Mai peugah mak nyoe takot meunang Madrid 2-1, kubloe bola ikée nyang teumé pajoh saté. Rupanya meupuréh saté nyang teumé pajoh ikée. Manyoe, ka keunoe kujok teupeu, aboh bu ju bagah. Geuboh lah bu lé ma aneuk miet kan teumakot-teumakot, geuboh bu kan tajan-tajan, geupeuduek ikeue lakoe. Watée geuneuk pajoh lé lakoe geuh, geu, "Hai, ka gisa keunoe lé, ka gisa keunoe. Nyoe peue kaboh lam bu nyoe?" Hana geuboh teupeu, hana eungkôt. "Nyoe ka eu potra nyoe, potra." "Ôk, ôk, meulinteung sineuk, sineuk, sineuk. Sineuk kon le that sineuk, ôk meulinteung ateueh bu, timang ateueh bu." "Hana tateupeue gata ilong alergi ôk. Hanjeuet ku eu ôk, meunyoe ku eu ôk, 3 minggu hanjeuet kupajoh bu." Geukheun lé peurumoh geuh. Hanjeuet neueu ôk sineuk, alergi, nyoe beuklam boh lam goi kée lah abah droe hana peue-peue. Nyan gob i nonton tanyoe i luwa. Sabab su pih kon ubeut, tam lawan-lawan inan ka, tam tulak-tulak tiang tanyoe. Bibir ya tu. Igop nonton. Ikheun lé awak luwa. Gawat, gawat. Rupanya filem malam nyoe judul Pajoh Ôk. Malam ôk, beungoh ôk. Inonton gob. Enteuk watèe aneuk teubiet sigoe-goe meulasa atau babah pesta ikheun lé gob, "Bang, gab that peuklam model pajoh ôk, han sép beungoh malam-malam pajoh ôk deh, ho?" Ka beungèh keu gob. Padahai droe dah hana tajaga akhlak lam rumoh tangga. Dan geutanyoe mi pih jangan melontarkan bahasa yang dapat menghantarkan kita kepada durhaka kepada suami. Ini pun sabe neupeuingat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah lé Nabi, yang pertama, ureueng agam bèk deuet ureueng inong. Kenapa? Nabi beungèh. Pakon beungèh? Karena bak adat neupeugah lé Nabi, geutanyoe meunyoe hana ureueng inong, hana geutanyoe. Bak adat. Karena geutanyoe kan proses dari dikandung oleh ibu. Maka ibu takalon ureueng inong, niet gèt takalon ma teuh. Maka bèk tadeuet-deuet, bèk cari-cari kesalahan. Andai kata punya perselisihan dalam rumah tangga, kepada adik-adik lôn yang baru-baru menikah, geutanyoe ateueh nama ka tameukawen mandum na masalah. Hana ureueng nyang meukawen hana masalah. Contohnya, umpama neukheun droeneuh meunoe, "Teungku, ilôn na sinyak saboh ban lheueh meukeuluwarga, ka peuet aneuk miet, meusiuroe hantom karu." Nyan han kudeungoe ilôn. Han kudeungoe. Sabab geutanyoe mandum na peusoalan. Carông geukheun ureueng agam, carông ureueng inong óh lheueh meukawen adalah ureueng nyang tu'oh peutimang peukawinan. Kon bab wen-wen, watèe ka na pèng wen, watèe ka na pèng wen, kon nyan bab. Carông watèe taeu na permasalahan, maka dianjurkan oleh Rasulullah, watèe na pertengkaran antara suami dan istri, layaknya kita seorang suamilah yang mengalah. Pakon? Karena efek lewat lontaran bahasa suami, nyoe akan mengakibat fatal. Ha, ureueng agam pantang geukheun bak ureueng inong. Lakèe woe bak ma keuh keudéh. Lam até teuseureh keupada taleuek, maka rhot cre, rhot taleuek nyan. Meunyoe pakon geutanyoe geuyue meungalah, karena ureueng inong, meuseu geujak ureueng inong ateueh geutanyoe kan, "Neucre lôn keudéh, neucre lôn keudéh, neucre." Ék rhot cre, ék rhot taleuek. Hana efek, maka tanyoe geuyue minah. Brat that emosi, brat that brigèn woe lé siat, teubiet ju. Oh, lôn pih teungoh le ié, grob lalu ngat leupie beu, bèk tutong that. Nyoe jeuet teujai that pertimbangan, bèk beu-beu, hana seumupoh, yue bak ma teunak peurumoh. Nyoe tolong diperbaiki dalam bab nyoe, karena nyoe merupakan nasihat dan peringatan kepada geutanyoe ureueng agam oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam rumah tangga ureueng inong pih meunan. Ya, sama-sama menjaga-jaga. Oh, Teungku, ulôn sabe-sabe karu. Na cit. Na nyang rumoh tangga hana pernah damé, nyang karu sabe. Sabe-sabe karu. Tapi nyang hék teuh meunoe. Uroe dari phon ikeu'uek manok nyan sampai geubang meugeudeh, sabe karu gleuak, gleuok, gleuak, gleuok. Oh, tapi aneuk miet ramé rumoh nyan, meuatô aneuk miet. Na aneuk miet sabe. Sabe-sabe meutamah anggota inan, tapi karu. Sabe-sabe karu, aléh beungoh karu, enteuk malam damé lom. Oh, beungoh karu lom, malam damé lom, nyan hana teuh. Sabe-sabe lagèe nyan. Meuseu neukheun droeneuh, "Man Teungku hana jalan keuluar laén," nyan neukalon. Saboh uroe masa kepemerintahan atau Khalifah Umar bin Khattab, nyan kejadian bak masyarakat, na masyarakat nyang geumupake suami istri karab geumusoh-soh, karab. Ha? Masa pemerintahan Umar, meunyoe na karu suami istri, jak peuteupat. Jak peugah bak Umar, "Kamoe ka lheueh meulhö bunoe atau mupake perang mulut." Ha, maka sidang bak Umar bin Khattab. Ha, geukheun lé suami geuh, "Tanyoe tajak bak Umar jak, tapeuteupat jak. Kadang meunyoe salah lôn teuh paléng lôn geuseupôt lé Umar ngon tungkat. Meunyoe salah droeneuh pih lagèe nyan." Boh jak. Geujaklah suami istri nyoe keuneuk meungadu bak Umar bin Khattab. Watèe trok ikeue pintoe rumoh Umar bin Khattab, geukalon lé ureueng nyoe bak rumoh Umar, teungoh ipo-po beulangong, cre, ipo beulangong, ipo kanot, ipo pingan. Kheun dua, "Gawat nyoe. Tanyoe bunoe hana sampai ipo-po beulangong." "Man kiban?" "Jak woe, peue tadong teuma inoe." Jak woe teuk, watèe geuputa keue, deuh geukalon lé rot jeundela lé Umar. Neuheueh, "Hai Teungku, neugisa, gisa, gisa, gisa. Ho neujak?" "Ka meunoe Umar, bunoe kamoe kan na konflik bacut rumoh. Jadi meujak keunoe reuncana meujak peudamé bak droeneuh. Tapi pakon neugisa?" "Hana jadeh Umar, kareuna lôn kalon sang rayeuk prang inoe ngon prang wak lôn meunoe." Terseunyum Umar, hana beungèh, hana beungèh. Artinya, bandum rumoh tangga punya persoalan. Tugaih geutanyoe, carông-carônglah mengambil tindakan atau sikap supaya bèk teupeu minah salah satu daripada keduanya. Bèk rhot hal-hal nyang hana gèt, bèk tateumampa, bèk tateumupoh, leubèh-leubèh bèk sampai tateumaleuek. Memang teumaleuek jeuet lam agama, tapi teutap buet geubeunci lé Allah. Kalau memang sudah seharusnya berpisah, berpisahlah secara agama dengan baik. Hana wajar tajak teunak-teunak, tajak kheun barang gapu, hanjeuet, tetap berdosa dan Nabi tetap beungèh. Geutanyoe ureueng inong pun demikian. Ama bèk talontarkan bahasa nyang kureueng-kureueng lagak kepada suami. Meunyoe memang hana, nyoe ilôn hanjeuet meunoe, peugah beugèt-gèt. Suami watèe geuteurimong pih deungon gèt, maka tetap keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, ketika neukalon kiban tingkah laku Rasulullah, maka jalankanlah dalam rumoh tangga. Mudah-mudahan aman dunia akhirat. Mi lôn tanyong bèk uteuk, bèk uteuk taduek na trép. 2 minét, 2 detik, peuet, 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 hana kupuléh, nyang keunan. Meuceukat kepada Nabi masalah peurumoh. Peurumoh Nabi padum droe? Karab béh Pidie nyoe lôn jak, sai lôn tanyong mandum sikureueng geupeugah. Peurumoh Nabi geutanyoe 11 leubeh kureueng. Wafeuet dua mantong udeb Nabi, selanjutnya wafeuet óh lheueh wafeuet Nabi. Nyoe beutingat itikeuet itu. Ha? Nyoe apa nyang neumeuitikeuet nyan? Peurumoh Nabi 11, wafeuet dua mantong udeb Nabi, selanjutnya wafeuet óh lheueh wafeuet Nabi 11. Nabi 11 droe peurumoh, i rumoh lagèe sidroe. Peurumoh tanyoe sidroe i rumoh, lagèe 11. Nyoe ka jeuet ubah di ata nyan. Mi, watèe tapeugah peurumoh Nabi 11. Ikheun lé ureueng nyang hana galak keu Islam. Oh, berarti Muhammad itu tukang kawin ya? Ha, kop jai gob peurumoh geuh 11 droe? Nah, neudeungoe teuk. Nabi geubri keumampuan lé Allah Taala untuk meukawin leubeh kureueng 30 droe ureueng inong. Geubri keumampuan. Teunaga lahir batin itu geubri lé Allah keu Nabi geutanyoe leubeh kureueng 30 droe ureueng inong. Tapi nyang geumeukawin 15 tan, 11. Demikian juga kepada umat Muhammad. Kepada umat Muhammad padum boh geujok? Peuet. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sula wa ruba." Nyang geutanyoe umat. Ka. Tapi ureueng inong bèk beungèh keu lôn, lôn peugah bab nyan. Meuseu lôn tanyong, Mi, andai kata malam nyoe lakoe geutanyoe na reuncana keuneuk tamah peurumoh, na idin na? Ayah, neueu keunoe kadang na roh ureueng inong geutanyoe nyoe. Jadi hana hék that tapeugah bab. Tapi bèk beungèh neueu keu lôn. I teungku nyan nyang pat dakwah ka duek peugah masalah peurumoh dua. Hai lam agama geuyue pat lam kitab, lam Quran. Ilôn lôn peujeulaih sagai keulayi inoe. Kira-kira meunyoe geulakèe idin tamah peurumoh, na idin inoe? Hana idin, nyan neudeungoe hana. Mi. Perintah meukawen na dalam Al-Quran. Ka, itu yang pertama. Artinya apa? Allah neuteupeue keadaan kadar makhluk Allah itu bagaimana. Ketika mereka memang cenderung kepada lain wanita, maka neupeudueklah bab jeuet meunikah. Jeuet meunikah leubeh daripada saboh, dua, lhèe atau peuet boh. Nyang meunan dalam Al-Quran. Pakon geupeuduek meunan? Allah sayang keu hamba, jangan sampai hamba terjerumus kepada perzinaan. Droeneuh uroe nyoe lakoe watèe keuneuk tamah peurumoh geulakèe idin hana neubi. Geulakèe idin bak droeneuh. Bak lam agama hana peureulèe idin peurumoh phon. Walau tertuang dalam undang-undang negara, seorang suami ketika ingin menambah istrinya satu lagi, keuneuk dua, nyoe beuna idin daripada peurumoh phon. Nyan undang-undang, agama hana payah. Lam agama hana payah. Jeuet meukawen laju adak hana tapeugah sapeue pih jeuet. Nyan agama. Ka, maka mi, han neubi meuikat secara agama, ureueng agam geutanyoe hana neutuho jak lé. Pasti 100% terjerumus cenderung kepada perzinaan. Maka geujak meuzina. Geumeuzina teuk lakoe geutanyoe, euncit daripada perzinaan bunoe geupuwoe lam rumoh tangga geutanyoe. Teumasok dayus geutanyoe ureueng nyang peubiyeu maksiet lakoe dalam geumeuzina, gara-gara han tabi meukawen saboh teuk, ka rhoh gak meuzina. Maka lôn tanyong mi, teukeudi geubeudôh lakoe tanyoe geujak lakèe idin keuneuk meuzina malam nyoe, ék na idin? Beuseureuntak neujaweueb na idin. Man soe göt geumeuzina ngon geumeukawen? Na deungoe? Kan beuôk sagai bak taréng keunoe, taréng keudeh, bam, ka bareh. Nyan nyang keureuléng-keureuléng na rôh ureueng inong tanyoe. Padahai nyang seuôt cit memang ureueng hana reuncana kawen, kok paih. Maka, mi, meunyoe memang hana neubi meukawen, beusopan bahasa, bèk sampai dahsyat deungon suami. Tanyoe durhaka, seubeuna jih kok panyang mantong ceurita durhaka nyoe, mi meutuwah. Lam donya nyoe durhaka ngon suami, gohlom neuteumé lakèe meu'ah keutika meuninggai, beuhebat that jeuet neuibadat keu Allah, teutap dalam lurông nuraka geupeuduek lé Allah di alam barzakh, sampai neupreh sampai kiamat donya teuk. Nyan bonus. Ha, gohlom siksa nyan bonus, tapi dalam adeueb, dalam siksa. Gohlom siksa nyang seubeunarnya, geutanyoe nyang durhaka keupada suami. Kiban durhaka, Teungku? Lagèe curak gampông lôn ini. Dai tapeugah lakoe keuneuk lakèe meukawen dua, ureueng inong han geuteurimong. Tapi bahasa hana geutu'oh atô geuh nyan. Ha? Peue atra tapeugah, ayah? Ha? Neuk tamah saboh teuk. Lheueh neudeungoe dakwah Teungku Putéh malam nyan, nyoe. Reuncana keuneuk tamah, oh, ci tamah. Hana turi nyoe kan? Hana turi kan? Ah, ci ju, ci ju. Meunyoe kuteumé nyan tulo nyan kukoh neubatéh kèe. Meujungkat ureueng agam geuplueng teumakot geuh kan? Nyoe hanjeuet bahasa. Peugah bak lakoe peugah göt, "Ayah, Bèk lé, bèk lé ayah, bèk lé neutamah. Keujeuet. Saboh lôn ayah kan meunoe kan. Dari phon meunikah ngon lôn, berarti lôn lagèe-lagèe bèe kuduek sampéng neuraka, tiep maté lôn. Berarti ka keujeuet lôn sidroe lah, bèk neutamah ureueng inong laén tong ngon neuraka. Hai, hana ikhlaih sagai goe gata? Watèe lheueh tameunikah ngon lôn, nyoe ka lagèe nyoe ka tapeugah tong ngon neuraka. Kiban ngon tong ngon neuraka, ya. Lôn watèe keuneuk jak, bak keudè keuneuk jak, kadang-kadang keuneuk jak bloe-bloe, barang keupeue. Tanyoe agam na sit meunjam na. Geutanyoe meuheuet, "Wen!" Bèk na leubeh harta, bèk barô na jabatan. "Eh, wen!" Dumpeue wen. Ureueng i rumoh ka lagèe pisang tadè i rumoh. Watèe tawoe meujan-jan, ladôm ureueng agam meunoe, deh, keujeuet neutamah peurumoh droeneuh. Kiban na tamah peurumoh Teungku? Nyoe watèe kujak keureuja beungoh, watèe ku ureueng inong ngon daster nyan. Nyang keu ngon daster nyan, nyan. Anteuk watèe kuwoe cot uroe kuwoe baju bu mantong ngon daster sot sit. Anteuk watèe kuwoe malam, watèe kuneuk éh malam mantong ngon daster nyan, man ék teubu Teungku. Nyan geukheun lé ureueng nyan ka, ilôn le akai. Lôn beudôh lôn jak bak peurumoh gobnyan lom tanyong. "Eh, Kak, peue keujeuet droeneuh neutam suami untuk meukawen saboh teuk?" "Keupeue geumeukawen teuma Teungku? Lôn kon seb dumpeue." "Memang seb dumpeue, tapi beungoh watèe geujak keureuja geupeugah droeneuh ngon daster nyan, cot uroe ngon nyan, seupôt ngon nyan, watèe éh malam pih ngon nyan. Boh Teungku, daripada kumulôn kon gob kusôk nyan ju." Sabab hana geubloe laén, péng pih tan geujok. Igobnyan nyang na teupeu cit wen lam ulèe geuh, meunyoe péng beulanja bèk neukiram, sapeue tai kèe rumoh. Nyan ladôm na ureueng agam na, ulèe geuh wen satu nyan. Beulanja tan u rumoh. Ureueng inong peureulèe watèe geuwoe gobnyan beulagèe Madhuri Dixit beulaga. Bibi-bibi beutuhah beuraya meunan ka. Péng beulanja tan ngon peue neuk peutari droe ureueng inong. Tanyoe watèe tawoe taneuk ureueng inong teubeulaga bak lagèe putroe Baredon, keubah péng beulanja ngat geuboh beudak-beudak ambo Isa sigoe-goe. Tok beudak biang malam lah ngat hi ureueng. Nyan ladôm ureueng inong watèe keuneuk jak khauri geuceurita bak lôn kak nyan bunoe. Nyang bunoe patéh Teungku lôn peugah nibak droe Teungku. Malu seudeh, adak seudeh kupeugah tapi bèk neupeugah-peugah bak gob Teungku. Lôn meujanji han kupeugah bak gob tapi lam dakwah kupeugah hana sigoe-goe. Bak gob han kupeugah-peugah. Meunoe Teungku. Pernah keujadian sigoe, khauri gampông Teungku. Khauri. Lôn eu peurumoh-peurumoh gob nyan cukôp hayeue-hayeue, ipakèk beudak, beudak siang malam nyan. Seupôt-seupôt na beudak nyan. Sidroe kumeusapeue dan beudak nyan. Hana beudak droe ku. Mana geujok péng? Peue péng beudak meukeubreue keu jantan di rumoh hai lakoe nyan. Nyan janam kawén teuboh teuk lom. Oh, cuman droeneuh teuk kiban? Ilôn hawa lôn cit na beudak nyan, Teungku. Cuman kiban cara teuma. Gob ka beu ija khauri lôn kunonton. Kok dari-dari, peurumoh-peurumoh gob dum. Seb beulanja meunoe. Kok tadi watèe icèt nyan, habéh. Hana deuh teupeu ju deuh gèt boneka peurumoh gob. Mai droeneuh hana jadi jak khauri. Lôn jak di Teungku sabab ureueng gampông. Nyan kadang-kadang kan bak-bak peurumoh duson acara mah hana jak Teungku, hana meu'oh geutanyoe tu. Maka bèk neujak. Lôn jak di lôn. Tapi neupeugah hana beudak. Nyang keu lôn acara droe lôn Teungku. Walaupun weueh-weueh lôn bacut tapi teutap lôn peugah nyan. Kiban cara, eh? Watèe na kioh di gampông Teungku kan. Lôn jak bak kioh nyan pura-pura lok mubloe deh. Hana lok mubloe lôn kan. Nampang teupông ganji nan. Lôn dong di sampéng umpan teupông ganji lôn. Hei. Ya, maka kheun lé ureueng muka Teungku. "Eh, Kak, putra droen teupông ganji?" "Hana, hana, hana, lôn dong-dong di hai lôn." Teuh hana geu-eu lé ureueng muka Teungku kan. Curlop ju jaroe ku lam pang teupông nyan. Prak. Teuh hana geu-eu lé ureueng kuboh di jinan bagah-bagah. Teupông ganji nyan ju kubeudak ngon kubon beuteh lôn. Nyan kan? Aneuk kan ka lôn woe rumoh. Lôn eu inong gob bibi raya keunong nyan lip color pink nyan aku teupeu iboh, eh. Kok mirah-mirah. Hawa lôn Teungku kan, hawa si tanyoe inong kan peureulèe si mirah bibi di sigoe-goe. Teuma kiban cara? Lôn eu iyup reukan jampli kan, na ui mortoh siôn. Lôn jak ju bak kioh, lôn bloe ju éh tapak aneuk miet saboh, lôn peue ju lôn. Ka jeuet keu lip, cuma lôn tanyong bak droeneuh Teungku, kan? Sabé lakoe lôn hana beutah lé ka i rumoh jinoe, sabab watèe geuwoe ureueng inong hana lagak, ngon daster sot-sot. Lôn tanyong teuh bak droeneuh, keu beudak teupông ganji, keu lip éh tapak aneuk miet, ék na hi ureueng Teungku? Oh, hana, nyan ka jeulaih hi burông mulông nyang kujeuet eu kupeugah. Jadi, tanyoe-tanyoe yah-yah aneuk miet nyoe peureulèe ureueng inong beulagak keubah lah péng. Nyan woe pasti lagak. Meunyoe hana péng ka keuh lagèe haba nyan meunurot kadar nyan laju. Di tanyoe nyang beuhe-beuhe meukawen dua. Beuhe bak tameukawen dua kan. Tapike adé lam rumoh tangga sama lagèe ulèe tanyoe han saban. Ngon lôn tanyong neujaweueb beumeusigoe. Di tanyoe ka na peurumoh dua boh. Takubah beulanja keu peurumoh muda 100, takubah beulanja keu peurumoh tuha 100. Na adé? Hana. Nyan, eu teuh kon cukôp jai silap nyoe. Ubah beulanja keu peurumoh tuha 150, keu peurumoh muda 80, siteungoh iji. Nyan barô adé. Man pat ureueng agam uroe nyoe jak kubah péng beulanja keu inong tuha leubeh le. Na ureueng agam na? Keu teuntèe keu peurumoh muda, kareuna mantong glu, mantong lagak. Alèh nyan watèe dalam seuminggu teubagi dua, 3 uroe sapo. Ka, di tanyoe ka pasti kon le watèe bak peurumoh muda. Keudeh kan? Leubeh keudeh tika uroe imeupajoh watée nyang tuha, nyoe watée nyang tika uroe nyoe hareuem. Watée hareuem. Kecuali istri pertamanya ada keredaan. Reda dia, maka jeuet pakai watée nyoe. Meunyoe hana, watée tika uroe nyoe jatah keudeh hareuem pakai keu peurumoh nyoe. Na ureueng agam nyan jiteupeue? Hana. Hana jiteupeue nyoe wen. Ituléh inoe lhée boh angka. WEN, wen. Nyoe tolong disikapi dengan baik. Meunyoe memang rencana keuneuk meukeuluwarga, memang itu dibolehkan dalam agama. Maka tanyoe mi kan, geutanyoe ureueng inong, keunan ureueng agam geutanyoe, nyang piep rukok Samsu. Bak rukok Samsu peue ituléh? Bak rukok Samsu peue ituléh? Beutajam bacut. Dua lhée peuet. Dua lhée peuet meunyoe bahasa lam Quran, masna wa sula wa ruba. Dua lhée tau peuet. Dua lhée peuet nyan, keunan meutuléh bak pluek Samsu. Keubeutulan lakoe tanyoe geupiep rukok Samsu. Nyang watée geubalek-balek pluek rukok Samsu ikeue tanyoe, nyang beumuphom nyan. Masna wa sula wa ruba, nyang meunan teupeue. Beumeuarab bacut dia takheun nyan jih. Kan jeuet takheun dua lhée peuet, hana lagak. Jadi beumeuarab bacut. Ureueng inong beumuphom. Beuphom dan beucarông. Oh, nyan dua lhée peuet, dua lhée peuet, berarti nyang meukawen, nyang bukan putéh malah nyan dua lhée peuet, masna wa sula wa ruba. Berarti kadang-kadang geupiep rukok Samsu, geupiep rukok Samsu, peureulée peurumoh dua lhée tau peuet, beucarông. Ayah nyan phom balek-balek pluek rukok. Han geupeugah putéh, masna wa sula wa ruba, dua lhée tau peuet. Oh, berarti tuléh bak Samsu dua lhée peuet. Berarti ureueng inong dua boh, lhée boh, tau peuet boh. Ah, mudah. Neupiep ju rukok Panama, rukok Panama boi sa tuléh, berarti sép saboh dari droeneuh. Hana dawa? Ya, sambilan bercanda kan, jadi bèk neukheun kata-kata nyang han kon-kon, sehingga terjerumus geutanyoe kepada inong durhaka kepada suami. Hana ampunan bak Allah geutanyoe dalam keadaan durhaka, maté takeubah donya, tetap hana ampunan. Lewat kisah-kisah nyang geutanyoe kalon pi mi meutuwah, payah geutitip bak sidroe ureueng untuk geujak lakée meu'ah kepada suami. Ketika suaminya telah ridha, maka neuhapuskan dosa bunoe dosa durhaka, baru terlepas daripada azab. Coba neubayangkan. Ya, ban mudah-mudahan dengan malam nyoe ukeue hana lé durhaka. Bèk lé, tanyoe dari phon taceuramah bunoe tapeugah haba, ka na tameuseulaweuet keu Nabi kah? Gohlom? Meusti tameuseulaweuet bak akhé watée geuhnyoe, jeuet tiga mantong saja beusama-sama teuh. Jeuet nyang meutuwah that, meutuwah meubahagia. Karena wujud cinta kepada Nabi, seulaweuet. Kon peugah-peugah jih. Tapi nyoe seulaweuet neukheun sama-sama. Nyoe dakwah na pri lom di malam nyoe. Su gara-gara abéh, tapi tetap lôn hadir keunoe. Lôn tuan ban lé musibah nyoe. Ban lé musibah malam baroesa nyan lôn woe dakwah di Lueng Angén, Langkahan, Aceh Timu. Keubeutulan supir lôn itamong ie bak ulée, itamong angén, hana pakai supir, watée nyan lôn mé keudroe lôn. Jadi watée woe memang lôn hana teungeut. Keubeutulan, bak tanjakan watée cot meunoe jalan elak, na lawan dari keue moto takengon, moto Gayo. Aléh peue iba jih teungeut bak iba moto, itajo ateueh moto lôn. Ka keuh lôn banteng seutiur, meubanteng lam pula pingkui moto, keudeh lam urông laju. Mudah-mudahan lôn seulamat, tapi leungoe tuboh. Tuboh leungoe, ulée mantong leungoe, kareuna mantok dua ngon abu kamoe dalam. Nyoe lôn peugah nyoe kon keupeue-peue. Reuncana keuneuk kirém geulantoe malam nyoe keunoe. Nyang han ék lôn beurangkat mantong mumang. Maka lôn beurangkat meunoe ngon Honda lôn intat bak abu ju, kareuna moto teungoh lam proses bak bengke kan. Nyang ban peujuangan, mudah-mudahan nyoe kon keu bangga, kon jak peugah keuluh keusah bak droeneuh. Neumeudoa, beuhabéh jadwal Maulid nyoe beu ék lôn keulileng, bèk sampai lôn jok geulantoe keucewa panitia. Nyang meunan peureulée peugah. Maka dalam hal nyoe, kareuna hana piôh-piôh dakwah, lôn tuan kan seurak suara, paroe su. Jadi neubantu tameuseulaweuet jinoe ramé-ramé. Bèk neukeubah lôn sidroe, jeuet meunan. Nyan jeuet taeu sinteuk na su peue hana. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان. قد ساد في المهد على غلمان، أعيذه بالبيت ذي الأركان. أنت أراه بالغ البنيان، أنت الذي سميت في القرآن. Sidroe lôn, lôn teupeu. Lôn teupeu. Kareuna ilôn watée lôn kheun hana lôn deungoe peue nyang lôn kheun, watée lôn kheun lôn deungoe nyang droeneuh kheun, meunan cit droeneuh watée neukheun hana deungoe nyang droeneuh kheun. Inoe. Kheun nyang na. कहता है मन. Jeuet nyan. Nyan kon han jeuet, pura-pura han jeuet. Ci kheun nyoe ramé-ramé. Atau laén bijéh cit. क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम, वो इरादा. Jeuet nyan. Maksud jih meunoe jih takheun nyan kan, nyan arti nyan. क्या हुआ, क्या हुआ berarti क्या हुआ तेरा वादा, peue na hawa bada dia. क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम. Peue na hawa bada, pane bada kamoe bèe masam, ya, keuneuk manyang. Neukheun lah, droeneuh cinta keu Nabi, tapi meuseulaweuet hana tem. Tapi meunyoe aneuk-aneuk ciret nyoe kok bayeue, neuk jinoe lôn mancing tiga, neuk keunoe, neuk keunoe. Bèk neuk, Teungku Putéh gadôh kungkung kawan nyoe, neukheun. Nyak, ka sambông peue nyang keu lôn, beuh. Beuh, meunyoe jeuet 100 ribèe. Sabab nyoe dumpeue péng nyoe mandum item ureueng. Nyoe ngon péng, ma item po. Nyoe ngon péng tapi. Nyoe meunan cit. Nyoe meunyoe hana lôn peugah péng, sidroe item. Nyoe, nyak wie péng, 100 ribèe. Takheun, beuh. Boh até gadôh. Nya kan? Nyan neupeugah teutuléh lôn. Na pernah neutanyong bak aneuk neuh, "Hai nyak, keupeue boh até keu kah boh droe keu kalon geukoh?" Neumanyak ciret, boh até gadôh, boh até gadôh, boh kreh keudum. Mi dan ayah yang meutuwah yang berbahagia, kenapa tidak diajarkan nazam kepada mereka? Nyoe aneuk manyak-manyak nyoe glé-glé that ulèe dan tak pernah nazam. Aji keu nyan, beuh ka kheun takheun, dua, peuet ti tanyoe. Droeneuh lé lôn sidroe. لم يا طالب، لم يا طالب قط طه مطلقا أبدا. Aji ingat daku-daku baru dua krek keu nyoe. Nyang teulaweuet cit meunan jih. Mi meutuwah. Nyan nazam yang diajarkan oleh ulama geutanyoe, termasuk Lam Yah Talim ka tuta hikmah cukup that jai mi. Ajarkan kepada anak, tanyoe-tanyoe pih tameuseulaweuet, tabaca nyan lam rumoh tangga. Nyan saboh keulebihan neubri lé Allah lewat nazam tersebut. Ketika tertulis pada lembaran kertas putih, sering taamalkan. Maka watée keuneuk melahirkan mi, jeuet pasoe kertas nyoe lam ie, meindram, jieb untuk memudahkan melahirkan. Nyan na dalam saboh riwayat. Atau riwayat yang lain, ketika kayém tabaca nazam tersebut, maka ketika terjadi kebakaran, terjadi banjir, nyoe tetap akan geupeuseulamat tanyoe lé Allah. Tanyoe ukeue nyoe akan na bala nyang cukup rayeuk hana tateupeue. Bukan kita melebihi kemampuan Allah atau melangkahi daripada ketentuan Allah, kon. Neu-eu teuk. Dalam Al-Quran neupeugah lé Allah, ketika neujok bala keu saboh-saboh nanggroe, akan tetapi lam nanggroe nyan hana perubahan, bahkan kemaksiatan, kemungkaran makin merajalela, menjadi-jadi. Ha, bukan datangnya musibah atau bala geukirém lé Allah, lalu mereka bertaubat. Bala meutamah brok. Nyoe neupreh bala teungoh malam neupeugah lé Allah. Watée teungoh leulap that taéh, teungoh gét lumpoe, nyang keu watée nyan geuseupreuk lé Allah. Nyoe hana tateupeue. Akankah geutanyoe maté nyang hana tatujan-tujan, tiba-tiba trok ka meutumpom? Peue rhot tampông ataupun jitamong rumoh tiba-tiba lam tanoh? Ataupun jiék ié raya teungoh malam hana teumé kheun a-o, keuluwarga hana tatupat, tanyoe maté dalam keuadaan hana jeulaih? Naudzubillah, mudah-mudahan kon lagée nyan. Maka jak beuet, arahkan aneuk geutanyoe ilée bak teumpat beuet. Tanyoe pih meunan, tanyoe ureuëng chik jak bak majlis taklim, peupunoe meulasah. Ha, peugét saboh perubahan lam gampông tanyoe, le tapeugét dakwah. Jadi, tanyoe gob gawat keusatuan gampông nyan ka mulai terarah bak agama, inilah fungsi daripada peugét dakwah kamoe baroesa. Rugoe kamoe jak peuhabéh watée, peuhabéh péng. Meunyoe nyoe hana kamoe cok hikmah di balik daripada acara dakwah tersebut. Peugét mi lagée nyan. Nyang mandum ka terarah bak bideueng agama, aneuk miet ka gét, tanyoe lam rumoh tangga ka lagak. Nyoe kheueh nyang taharab-harab mi meutuwah teuh tawoe bak Allah, idéh di Yaumil Mahsyar, sebagaimana keluarga yang kita cintai, suami, istri dan anak ini akan kumpul kembali di Yaumil Mahsyar. Kon nyan nyang taharab nyoe. Mudah-mudahan sapat lom, sapat lom. Dan di dalam rumoh tangga, gemarlah berselawat, meuseulaweuet keu Nabi. Beuleu that-that ju. Oh, meunyoe han ék teungku, dub nyang ék. Oh, teungoh tarông broh. Sallallahu Rabbuna. Ka hana lakée pajak, eh? Hana lakée pajak, hana lakée bit na teupeu pih. Teungoh tateumupéh alat. Sallallahu wasallama. Ataupun, Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina. Ka habéh alat, ada saboh seulaweuet. Habéh 20, habéh saboh saweuet, tiep goe meuseulaweuet, kecintaan kepada Rasulullah lewat sering berselawat. Bak saboh watée na sidroe pemuda, sabe-sabe keseharian dalam berdosa. Desya jih uroe, watée malam pih, sabe lam desya jih. Iteupeue lé ureuëng jih si memang aneuk muda nyoe watée maté bak adat pun ka jeuet na penilaian lewat analisa masyarakat, nyoe akan cenderung kepada neraka. Maka tiba-tiba meninggai pemuda nyoe. Neupeulumpoe lé Allah kepada ulama nyang udeb ketika nyan. Neupeulumpoe, neukalon lé ulama tersebut. Neuhu lé malaikat bak gaki, dua droe malaikat, aneuk muda nyan teungoh neuhu lé Allah bak gaki keuneuk sumpoe lam neuraka. Peristiwa tersebut turut ditonton oleh Nabi Allah Adam. Nabi Adam neudong neukalon peristiwa nyoe. Watée neukalon lé Nabi Adam, nyoe bak hi sang lagée-lagée umat Muhammad. Ureuëng ubeut nyoe, na nur, cahaya Muhammad itu ada nampak. Nyoe sang umat Muhammad nyoe. Tapi keujeuet geuhu lé malaikat keuneuk tiek lam neuraka nyoe. Neuhôi Nabi Muhammad lé Nabi Adam, "Muhammad! Muhammad, keunoe tajak! Umat droeneuh keuneuk hu lé malaikat, keuneuk sumpoe lam neuraka." Neugrob, nyan Nabi hanjeuet geudeungoe. Nabi geutanyoe hanjeuet geudeungoe meunyoe na umat keuneuk tiek lam neuraka. Spontan Nabi neugrob likot rueng Nabi Allah Adam. Ci deungon neuplueng Nabi Muhammad. Malaikat stop. "Assalamualaikum, assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Nyoe umat lôn kan?" "Nyoe Rasulullah, cuma ho taneuk ba?" "Ka lheueh kamoe peuék mizan bunoe, ka lheueh kamoe peuék céng, ini cenderung kepada neraka." Maka hasil daripada kesimpulan daripada, apa kheun, hisab, nyoe kamoe tiek lam neuraka. "Bék ilée," kheun Nabi. "Tacéng laén lé jeuet." "Keujeuet meunan Muhammad?" "Kan tacéng di sigoe teuk lôn eu sigoe." "Kan tapi ka lheueh bunoe Muhammad." "Kan nyoe lôn lakée." Kadang-kadang na keusilapan kan? Lagée tanyoe, lagée tanyoe watée tacéng padé keunan. 2 ton. Padahai 2 ton 3 on nyoe. Na ureuëng po padé geuteupeue, "Bunoe sang 2 ton 3 on ko, peue hana tuléh?" "Ha, 3 on keumpang, keumpang, keumpang nyan 3 on nyan. 3 on saboh eumpang." Pokok ayu, nyang meunan cit. Kadang na silap neukheun lé Nabi geutanyoe, geukheun lé malaikat, "Ya Rasulullah, Allah neupeugah, 'La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.' Mereka para malaikat yang kami tugaskan belum pernah menyalahi tugas." Hantom salah. Nyang meunan neukheun lé Allah. "Oh, beutôi," kheun Nabi kan, "cuma nyoe permintaan lôn jeuet." Hana meutu'oh peugah kamoe Muhammad. "Ya Allah, kiban tapeugah ya Allah, ilôn serba salah nyoe ya Allah. Kiban nyoe?" Neukheun lé Allah, "Hai malaikat lôn, beutôi, beutôi gata sabab tugaih droe teuh. Ha, tapeugah tanyong bak lôn lé. Peue nyang ilakée lé Muhammad lôn jok mandum, mandum jok. Turuti saja apapun keinginan Muhammad. Dia itu kekasihku." Ka jeuet jih Muhammad, ka geubri idin lé Allah. Cok teuh aneuk muda nyoe peuék lom ateueh céng. Céng timbangan. Watée neupeuduek ateueh céng, amalan keujahatan peumuda teuseubut nyan geuhon u yup. Artinya leubeh geuhon keujahatan. Spontan Nabi geutanyoe mi neusut dari dalam kéh Nabi, dari saku. Meunyoe takalon dalam riwayat saku, neucok lé Nabi lembaran keureutah, neupeuduek teuntang keubaikan. Keubaikan kan ka ék u ateueh, keuburukan u yup karena geuhon that. Ban neupeuduek lé Nabi meunoe, isujud keunoe ju keubaikan, geuhon teuk keubaikan. Ma malaikat teungku hana geu-eu, cit buet Allah neupadok, karena nyan neubi, peue kheun, mukjizat keu Nabi geutanyoe, keumuliaan Nabi. Neubi si nyan jatah keu Nabi tanyoe untuk jak cok umat. Cit meunan. Hana cit di neukalon lé malaikat. Neukheun lé Nabi geutanyoe, "Nyoe meunoe kiban nyoe?" Kheun lé malaikat, "Gawat that, gawat, jeuet ka keunan. Pane kuteupeu peue droe ku ikam, ikam meunoe kiban ke? Saban ti dua teuka na taeu bunoe ka le keuburukan." Kheun lé malaikat, "Bèk lé kamoe dawa inoe, bèk lé kamoe dawa inoe." Kiban cit? Muhammad punya satu kemuliaan di sisi Allah. Geutanyoe hana pandai, ka meunan, ka keumeunan ju bèk lé kamoe dawa. Ha, ka keumeunan ju Muhammad, berarti nyang meunoe lam syurga. Ambil pemuda ini, masukkan ke dalam syurga. Geubantu lé Nabi. Neukalon lé ulama bunoe geunonton. Hayeue that aneuk muda nyan. Nabi keu jeuet geubantu. Padahai jih ka cukôp brôk lam donya. Makanya hanjeuet tanilai ureueng sidroe-droe ureueng brôk that, brôk that. Tavonis neuraka. Nyan neukalon. Amal kebaikan yang kita tidak tahu tersembunyi, bahkan dengan amal tersebut bisa masuk surga. Neukalon lé ulama nyoe, eh mungkin, eh mungkin. Neuhampirilah Rasulullah oleh ulama tersebut. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Rasulullah, lôn neuk tanyong meunoe, pemuda nyan udép saboh masa ngon lôn. Lôn teupeue keugiatan jih siuroe-uroe sabe dalam dosa dan memang cenderung ke dalam neraka. Apa gerangan, apa yang membuatmu sampai membantu pemuda tersebut? Ha? Peue atra, peue gara-gara Muhammad, peue na amalan leubeh pemuda nyan? Apa amalan dia sehingga engkau membantunya terlepas daripada siksa neraka?" Neukheun lé Nabi Muhammad, Pemuda nyan kebiasaan memang dia selalu dalam dosa, tapi kelebihannya watée keuneuk éh malam, mi meutuwah, keuneuk éh malam, dia sempatkan berwudu, mensucikan akan tuboh, iduek bak teumpat éh, iduek keu u barat, dimeuseulaweuet keu Nabi 10 goe. Simalam 10 goe, simalam 10 goe, simalam 10 goe. Dét na treb nyang keudubnan keuh geucatat lé Allah bak siôn seuleumbar keureutah nyan, dubnan ploh ribée. Keureutah nyan neukeubah lé Allah untuk neujok keupada Nabi, "Hai Muhammad, inilah kertas umatmu si pulen yang tiap malam membaca selawat kepadamu, wujud cinta kepadamu di dunia." Geujok geuseutôt ureuëng nyoe lé Nabi, teutap jeuet keu amalan tambahan keutika tawoe bak Allah. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, walau hana teuingat teukeupeu laén tema dakwah malam nyoe, ingatlah, cinta kita kepada Rasulullah wujudkan lewat kayém berselawat kepada Nabi geutanyoe. Mudah-mudahan selawat yang sering geutanyoe bacakan menjadi amalan di nanggroe akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan hamidin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata, na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afwi indal hisab. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin anna. Wakhtim bis salihati a'malana wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyina was siddiqina wasy syuhada'i was salihin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wal afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih ulôn tuan ucapkan khususnya kepada masyarakat Sanggeue atau masyarakat sekitar nyang ka trok keunoe neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Dalam penyampaian tameulakée bak Allah, mudah-mudahan ada hikmah dan berkah di dalamnya. Di mana setiap penyampaian terdapat kejanggalan, kekurangan ataupun gasa dari ulôn tuan kepada pendengar semuanya, lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that meu'ah, dan kepada Allah lôn tuan lakée ampôn. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.